Ziouv nyei mienh maiv zuqc haiz jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuov Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh haic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Oix duqv baengh orn, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Cuotv liuz Yesu, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Ziouv Yesu zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, laengz bun mbuo duqv longx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ceix njiec daaih bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu, mbuo dauh duqv siang ziangh maengc. Duqv Ziouv guangc zuiz, zipv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih hnamv mienh yaac haih hnamv Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc oix jienv Ziouv nyei waac njaaux. Zuotc Ziouv zoux nyei, Ziouv ziangh nyei se biux mengh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo maaih njien-youh weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Baengh orn mienh muoz-doic aac, yiem mbuo m'bung se benx lungh muonz nor orqc, se laengz zingh meih mbuo yietc zungv caux yie mbuo juangc jienv naaiv hoqc deix Ging-Sou, mangc deix Ging-Sou orqc. Liuz nor yie maaih deix i dauh dorc, mbuo yietc daaih hiuv duqv nyei, zanc naaiv yie mbuo mv buonc yuoqv gorngv haaix gorngv mbuo m'bung maaih deix yietc daaih duqv mbiungc daaih, taux norm ziangh hoc daaih haaix dauh duqv deix mbiungc longx nyei tengx mbuo yungz mbuo nyei gaeng-zuangx. Yie mbuo yuoqv gorngv, mv haih hnangv loz-hnoi gorngv nor, yuoqv gorngv dingc aqv. Hnangv naaic, baeqv lengh baeqv lengh nyei, yie mbuo m'bung naaic mbuo nyei nor nziex 40 lengh fai? Hnangv naaic, mbuo nongc wuov Celsius nor. Dongh muangx mbuo nyei mv baac daaih hnangv nor yiem Janx-Taiv aqv. Ndau gaengh ndaangc naaic ciouv lingh zuangx mbiauh duqv loh. Njaix, mbiungc-nzaeh daaih duqv 10 lengh hnoi aqv. Za'gengh mbenc ndaetv nyei gaengh ndaangc naaic mv benx bieqc cuotv gengh se gengh kungx baamh ndorngh hnangv aqv. Wuov ninh nie ba'laangh nyei, lungh bueix laangh nyei, mv baac se daaih gorngv lungh ndorm mbuo cuotv mingh zoux gong naaiv gengh haiz naanh gaax nyei duih mbiungc. Mv baac se ih hnoi buatc ninh siou deix lorqc, mv nangc duih, mv baac se daaih siou deix lauh nyei. Mv baac yaac oix tov Ziouv bun wuov domh nzaaux daaih bungx deix mbuo nyei mbiungc njiec yie mbuo naaiv nyuoqc, yie mbuo nyei ga'naaiv daic, jangx yaac daic aqv loh. Mv maaih nor maah, wuov ninh daaih ga'naaiv mv mingh huaanv fai lorqc. Ziouv tov dorh nziaaux daaih. Lauh taux lorqc naaic nor. Zuqc daux gaux camv haic. Daux liuz wuov meih baeng jienv taux laaih mbiungc aqv. Mbiungc taux loh. Yie mbuo kuv jangx kuv jangx kuh yiem hnangv, yie mbuo naaiv 21, 20 deix dorngx. Liuz a'hnoi yangh mingh wuov koiv, zuqc zuqc jienv leiz-siouv nyei nziaaux hlo. Naaiv a'cingx a'ndorm zungv cuotv jienv zuqc leiz-siouv, mv baac maiv daaih maiv daaih mienh muangx buatc mangc liuz gengh kauv kouv, tengx naaiv liuz zanc dorh liuz kauv haic naaic, naaic Mv baac zuqc jienv liuz ndaauv nyei nor. Korv-fiqv gau mbuo nyei, korv-fiqv gau mbuo nyei hnangv nor, mbuo nyei wuov nziaaux aqv, mbuo nyei nziaaux, mbuo nyei mbiungc, yie mbuo naaiv gengh yuoqv gau. Ndau wuov, ndau ninh nzaeqv daaih hlo gau aqv, yietc naaiv yietc mbu'ndoqv hlo aqv, zaux ndoqv hlo, mbu'ndoqv hlo, ninh nzaeqv, ninh nqaai gau ninh nzaeqv. Ndorm ziouc tiux jienv mingh fuqv dangh bungx jienv wuom za'nor ninh nzaeqv nzaeqv ninh mbaaix. Naaiv Zong Guoqv naaiv haiz gorngv wuov oc, wuom yiemx naaiv, Janx-Sei Guoqv naaiv gorngv lungh ndiev mbiungc, kuv jangx kuv yiem hnangv Taiv Guoqv naaiv oc. Naaiv yietc norm norm guoqv gengh yiem fih hnangv. Mv baac laengz zingh Ziouv mbuo, aengx mbuo maaih Ziouv yietc dauh dongh wuov fih hnangv nyei wuov. Nor hnangv naaic gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo haih longc nzoih daaih gorngv fih hnangv. Mv zeiz daaih yie gorngv nyei naaiv, cing nyei hnangv, haiz korv-lienh haic cing nyei. Mbuo gorngv mbuo Ziouv naaiv gengh nyei fih hnangv nzengc gengh longx haic. Ziouv longx dangh taux ziangh hoc naaiv ninh ganh bun daaih leiz zanc jienv taux ziangh hoc ninh bun taux norm dorngx ndaangc, taux liuz norm dorngx mv benx ninh daaih mingh taux wuov norm dorngx. Ninh yaac mv donx, ninh yaac mv blatc donx, ninh yaac mv blatc siepv oc, ninh yiem mbu'ndongx hnangv oc. Mbuo Ziouv naaic mbuo zuov zuov taux ziangh hoc naaic mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor haiz nqaai gau. Mv baac zoux zoux haiz ninh ceix fuqv bun yaac haiz, duqv yietc duqv ziangh hoc yaac haiz hnangv jangx gorngv, o, gengh hlauv hlauv hingh maaih ziangh hoc yaac haiz nqaai mbuo nyei maengc mv baac haiz lamh lamh deix hnangv nor nyei oc. Yaac laengz zingh wuov oc, mienh muoz-doic naaiv oc, maiv gunv maaih deix oc yuoqv nyei mv baac daaih caux jienv mbuo yiem naaiv, maaih deix a'njormh mv baac daaih caux jienv mbuo yiem naaiv naaiv, laengz zingh mbuo. Maaih mienh muoz-doic oc fiev daaih gorngv se tov mbuo daux gaux weic ninh nor oc, ninh gorngv se ninh, naaiv ninh butv ninh jaang mun nyei baengc nor maiv haih longx nor, tov mbuo daux gaux nor, hnangv naaic ninh hiuv deix mbuo ziangh nor mbuo tengx longc deix ziangh hoc daux gaux weic mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic, mienh muoz-doic. Mv baac hnamv jienv naaic dangh mbuo lomh nzoih daux gaux weic ninh. Naaiv, yie gorngv yie mbuo yaac bieqc hnyouv nyei oc, mienh muoz-doic, yie mbuo yaac oix bun mbuo fiev camv nyungc jauv yiem naaiv bun yie mbuo mangc nyei, mv baac yie hnamv daaih aeqv, gorngv muangx Ging-Sou mbuo aengx qaqv ndoqv jienv fiev naaic dangh mbuo nyei hnyouv mingh ganh bung yaac hnangv naaic. Mv fiev mv baac yie mbuo yaac a'hneiv nyei hnangv nor oc, yaac laengz zingh haic mbuo fiev nyei, mbuo yaac doqc nyei. Mv baac maaih ziex nzunc nor hnangv gorngv nor, oix dauh nor, aeqv, dauh hitv dauh nor, ziex dauh nzengc aqv nor, mv baac yie mbuo doqc jienv nyei oc, se mv baac ih zanc nor mbuo maaih ziangh hoc diqv dien nor mbuo haih doqc duqv, mv baac dangh mbuo yietv gorngv bieqc Ging-Sou buatc oc, Ging-Sou nyei jauv naaic gengh nyei longc jienv haic. Liuz mv oix bun mbuo nyei hnyouv mingh wuov bung, mingh wuov bung hnangv mbuo gorngv wuov hnoi, wuov nzunc wuov, nzanc hnoi lorqc, Ziouv Yesu zungv fungx ninh nyei sai-gorx mingh, mingh maaiz lungh aanx hnaangx aqv. Maaiz nzuonx daaih, dangh mbuo mangc, ih hnoi mv mangc lorqc, mv baac nqa'haav heuc sai-diex, Ziouv nyanc hnaangx loh. Ninh gorngv, Ov, yie beuv mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo baac heuc deix mingh mbuo, mbuo nyei longc mbuo nyei ziangh hoc naaiv mbuo lengc jeiv nyei. Se gorngv yie mbuo gorngv haaix nyungc mbuo eix duqv nor, mbuo mv zuqc fiev hietv wuov mbu'ndongx nyeiz faaux duqv. Liuz gorngv maaih fiev donx haaix nor mv dungx fiev, hietv yietv nuqv wuov mbu'ndongx nyeiz faaux liuz bun yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux yie mbuo dongh hnyouv nyei nor, longx aqv orqc. Hnangv nor, se gorngv haih nor hnangv janx Hipv^lu nyei waac naaic gorngv Aamen, Aamen, Aamen. Se gorngv yie caux meih hnamv naaic doix-dangc nyei zeiz nyei, meih gorngv naaic mv baac buatc zeiz nyei nor, Aamen joux waac naaic dongh naaic nyei. Ninh nor, da'liuz njang wuov mbuo haiz deix wuov maaih deix mienh muoz-doic gorngv liuz nor, mbuo gorngv mbuo maaih deix hnyouv caux deix mienh muoz-doic jiu tong deix taux Ziouv nyei jauv orqc. Da'liuz hnangv jiex daaih nor leiz-baaix maaih deix mienh hnangv nor gorngv taux mbuo buo dauh buo muoz-sieqv nor. Mbuo buo dauh hnangv nor orqc, gengh nyei nzueic nyei oc nor, aiv doqc liuz gaax, maaih dauh yaac dangh gorngv, Ov, laengz zingh yaac maiv daaih mienh muoz-doic gaax, aav, meih ceng meih ganh hnangv, meih naaic jienv meih nzueic hnangv, yie mbuo yaac gorngv gorngv se, orqc, mbuo nyei mienh leiz naaic ganh nyungc haic, mienh ceng mbuo nor maaih deix, Ov, meih gu'nguaaz naaiv mokv mokv nyei nzueic gaax, aav, nzueic lorqc naaiv gengh a'mangc daic aqv. Yie nor orqc, daaih zorngv yie a'mangc nor orqc, maaih deix naaic zoux gorngv. Ninh mbuo gorngv taux haaix nor, mbuo gorngv taux mbuo sienx Yesu daaih liuz mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei waac orqc, mienh muoz-doic, naaiv mv zeiz hemx mbuo oc. Naaiv mbuo lomh nzoih wuov juangc jienv taan, juangc jienv wuov gorngv deix gauh maaih paaiv mengh deix bun mbuo duqv hiuv orqc. Se gorngv mbuo caux Ziouv, wuov Ziouv nyei waac yiem wuov Gaa^laa^tie da'nyeic zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie caux Ziouv daic, caux Ziouv ziangh jienv, yie ziangh nyei maengc naaic, mbuo daic nyei, mbuo loz-maengc naaic daic nyei, yie ziangh nyei maengc naaic Giduc ziangh jienv yiem yie weic ninh hnamv haic yie, ninh wuov ziangh naaic, ninh ziangh jienv yiem yie, mv zeiz yie ganh nyei wuov naaic, Giduc ziangh jienv yiem yie weic ninh hnamv haic yie, ninh bungx ninh maengc bun yie nyei. Hnangv naaic mbuo hnamv naaic gorngv, Ov, zeiz nyei, Yesu zungv daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei weic mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo ziangh nyei maengc naaic, benx Giduc nyei yaac mbuo mv zeiz funx mbuo ganh nor, weic zuqc ninh bun nziaamv maaiz mbuo, ninh bun nziaamv jaaix haic orqc. Ninh maaiz mbuo liuz mbuo nzuonx daaih naaic cingv dorngh yaac mv zeiz cingv dorngh ganh nyei maengc aqv. Hnangv jangx gorngv douc liuz zanc, douc liuz zanc yaac mv zeiz douc liuz zanc ganh ziangh weic ninh nyei maengc aqv. Douc muangx zouv yaac mv zeiz ziangh weic ninh ganh nyei maengc aqv. Mbuo benx ziangh weic Giduc, Giduc ziangh jienv yiem mbuo nor, hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo mv dungx funx mbuo ganh nyei wuov banh zeic, yaac mv dungx funx mbuo ganh nyei hnangv jangx gorngv mengh hoc fai mbuo nyei mengh dauh fai hnangv naaic nyei, mienh muoz-doic aac. Ninh nor mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo zuqc baix fim nyei orqc. Hnangv naaic gorngv, o, laengz zingh bun mienh ceng mbuo nor, laengz zingh bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mienh gorngv, o, meih nyei gaeng-zuangx ih hnyangx longx haic niaa, o, laengz zingh Ziouv ceix fuqv. Gengh yiem hnyouv cuotv, mv zeiz za'baengx gorngv hnangv, gengh yiem hnyouv weic zuqc meih hiuv duqv gorngv Ziouv bun meih nyei aqv. Hnangv nor nyei gorngv taux gorngv mbuo zuqc mangc mbuo nyei Ziouv, mv dungx ba'laqc zatv gorngv mbuo ganh naaic, o, yie mangc nyei niaa, meih hnangv gorngv yie nzueic naaic, meih gorngv ziqc zuiz yie, meih baac baac gorngv maeqv yie hnangv saah naaic, mbuo yaac mv dungx hnangv naaic gorngv. Weic zuqc maaih deix ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo mv baac oix gorngv longx nyei, fai ninh mbuo zoux nyei nyungc naaic, mbuo mv dungx ba'laqc zatv gorngv mbuo ganh naaic, zatv gorngv mbuo ganh naaic, caux bouc ki zuqc Tin-Hungh mienh nyei aqv. Bieqc hnyouv fai mienh muoz-doic, yaac bun mbuo mv deix dauh dorc aengx gorngv deix dien. Mbuo mienh nyei eix leiz se da'yietv nor nziex gengh mv oix bun mienh gorngv gorngv mbuo naaic zoux maux ceng-hlo, gorngv mbuo ganh gauh yaauc mbuo nzueic, mienh gorngv mbuo ziouc laengz naaic ninh nyei hnyouv aengx nyeic daaih naaiv yie hnamv daaih. Nziex dauh baav naaiv ninh mbuo hnamv gorngv mbuo mv dungx a'hneiv haic mienh ceng mbuo, mv baac hnyouv ndo nyei dorngx ninh hnamv daaih ninh mbuo a'hneiv lorz dongh mienh gorngv mbuo nzueic nyei fai mbuo haih nyei, mv baac se mbuo nzueic naaic ninh mbuo mv gorngv. Yie jangx taux zinh ndaangc faix ziangh hoc naaic yie hnamv daaih mbuo dauh dauh buangh oc, mbuo faix nyei zungv gaengh hlo benx naaic, da'faanh mienh gorngv, aa, meih nqa'haav hingv hlo daaih mv dungx nqemh gorngv yie zoux nyaam aqv naaic, gengh se youh gorx oc, mbuo gengh haiz ngunc ga'haiz haiz taux nqorngv-baengh nzengc, gengh haiz mv oix buatc dauh mienh, mv oix buatc ninh fu'jueiv, yaac mv oix haiz ninh qiex nor, mbuo gengh oix gorngv gorngv, maiv nongc lorqc, yie mv oix nongc mienh aqv. Mv baac mienh kungx waac mbuo gorngv, mv dungx gorngv oc. Da'faanh mienh gorngv naaic se gorngv, yie bienv duqv mbuo mienh longc lorqc, yie bienv duqv meih longc lorqc, yie mv oix gorngv joux waac yaac aqc, yie oix gorngv zaqc yaac gorngv meih bienv duqv yie longc lorqc, mv baac naaic gorngv duqv nyei aqv. Mienh jaa duqv mienh nyei leiz. Mienh gorngv naaic se gorngv mbuo bienv duqv longc mbuo longc hnangv, mbuo zuqc hnangv naaic gorngv nyei aqv. Naaiv se mbuo mienh zatv mbuo ganh, zatv mbuo nyei mienh, zatv mbuo fu'jueiv, mv baac maaih deix naaic zatv hnangv cing gorngv nor, zatv mbuo la'kuqv nyei gorngv ih zanc mbuo naaic benx Ziouv nyei mienh, dongh wuov Yesu longc nyei maengc maaiz nzuonx daaih jaaix nyei. Da'faanh mbuo gorngv doqc mbuo ganh naaic yaac dorngx mbuo gorngv doqc Tin-Hungh aqv. Jangx mbuo gorngv taux wuov norm leiz-baaix maaih mienh ceng gorngv mbuo buo dauh nzueic naaic, ei mbuo nyei loz-hnoi leiz mbuo oix gorngv mv benx nzueic lorqc, mv benx mangc mangc gorngv naaic aqv. Mbuo gorngv naaic meih ceng doqc, meih gorngv doqc hnangv daaih naaic mv baac ei huaav bung nyei leiz nor gorngv laengz zingh camv oc, naaic nzueic nzengc nyei oc, laengz zingh camv oc. Hnangv naaic nor bun mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en hnangv cing gorngv oc. Da'hnoi gorngv mienh gorngv mbuo nzueic oc nor, mbuo mv hiuv gorngv mienh yiem hnyouv gorngv zien fai baac baac gorngv maiv mbuo fai gorngv ki mbuo nor, mv baac mbuo maaih hnyouv zingc nyei, weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo se Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo se mv zeiz mbuo ganh aqv. Nor mienh ceng yaac ceng zuqc Ziouv nyei, nor mbuo a'hneiv nyei, o, laengz zingh oc. A'hneiv caux Ziouv hnangv naaic. A'hneiv nyei laengz zingh oc, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc fai orqc, hnangv naaic orqc. Mienh ceng gorngv, o, meih mbuo dorh nzung fai mienh gorngv, o, meih baaux nzung kuh muangx haic niaa. O, laengz zingh Ziouv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc weic zuqc ninh bun yie maaih qiex haih baaux nzung fai orqc, weic zuqc ninh zingh nyeic fai mbuo zuqc nuqv bun Ziouv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo ziangh weic Ziouv nor, mbuo nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo nyei mbaeqc naaic benx Ziouv nyei mbaeqc nyei. Liuz mbuo zoux nyungc naaic mbuo zuqc nuqv bun Ziouv weic zuqc naaiv Ziouv tengx mbuo nyei. Liuz mbuo yaac mv zeiz baac baac gorngv gorx guenx seix mingh liuz guaih gorngv hnangv. Mbuo gorngv cuotv nzuih naaic mv baac mbuo zuqc faix fim nyei gengh. Mbuo nyei nzuih gorngv hnangv haaix naaic mbuo nyei hnyouv oix zuqc caux mbuo nyei nzuih naaic doix-dangc nyei oc, mienh muoz-doic aac. Mv zeiz la'guaih dorh mbuo nyei nzuih daaih gorngv waac la'haaix, maeqv mienh fai zoux nyei nyungc-nyungc la'haaix naaic baac baac gorngv daaih hnangv jangx benx gorngv waac ziqv mienh fai ninh mv zuqc, mv zeiz hnangv nor. Yie mbuo gorngv nyei jauv naaiv, mbuo nyei nzuih caux mbuo nyei hnyouv naaic zuqc doix-dangc nyei faaux Tin-Hungh, wuov bun, faaux tin-dorngh bun Tin-Hungh oc. Mbuo zoux nyei jauv naaic, mbuo loz-hnoi Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic fiem-fingx naaic, mbuo zuqc gaatv guangc nzengc. Mbuo mv gaatv guangc naaiv nor, mbuo mv haih gengh zien benx sienx Yesu mienh oc. Yie mbuox zaangc meih mbuo mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo nyei loz-hnoi nyei guei-jei leiz-nyeic ei douh zoux nyei, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo hnamv nyei jauv zoux nyungc naaic za'gengh benx bieqc mienv nzengc aqv. Weic zuqc mbuo mienh naaic, ninh gorngv oix benx Iu-Mienh nor, mbuo zuqc zaangc mienv oc. Mbuo daaih cuotv seix daaih zaangc mienv oc. Cuotv liuz duqv ih jaax faix nyei mv baan hnangv, mbuo mv baan naaic nzengc cuotv seix naaic mbuo daaih zaangc mienv nyei. Mbuo nyei maa, mbuo nyei die, mbuo nyei ong, mbuo nyei gux mbuo nyei ong-taaix gux-taaix zungv zaangc mienv nzengc. Mv nzunc mbuo fiem-fingx mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo gorngv nyei waac naaic gunv benx bieqc mienv hnangv. Mbuo zuqc yienc nzengc daaih liuz mbuo zoux nyei jauv naaic zanc naaic zuqc benx sienx Yesu mienh, benx Ziouv nyei sieqv, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo gorngv nyei waac naaic caux mienh nyei hnyouv naaic zuqc doix-dangc nyei faaux. Se gorngv mv doix-dangc mv dungx klo, mv dungx klo, zuqc daux gaux mangc gaax Ziouv bun haaix nor gorngv. Mv dungx hnyouv hnamv, gorngv hnamv nyei nyungc fai hnyouv hnamv nyei nyungc mv baac dangh nza'baengx cuotv nyungc naaiv nor ninh mv nzueic oc. Naaiv Ziouv buatc nyei, meih mv buatc mienh mv buatc mv baac, mienh mv buatc mienh mv hiuv, meih yaac hiuv nyei, Ziouv yaac hiuv nyei. Hnangv nor naaiv mbuo zoux ziqc zuiz mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo oix ceng haaix dauh mbuo mv zeiz gorngv, o, oix nduov ninh a'hneiv dangh mbuo ziouc la'guaih ceng, maaih deix mbuo zungv mangc ninh zorngv daaih ga'sie kungx guaix gengh mv benx mangc aqv, mbuo gorngv mingh haih nzueic niaa naaic. Ninh, mbuo mv baac mv dungx la'guaih ceng mienh nyei aqv. Dangh mbuo hnamv daaih mienh gorngv mbuo naaic, mienh mv baac mv zeiz la'guaih gorngv zaah nor, mbuo daaih weic naaiv mbuo laengz zingh Ziouv, mv baac mbuo ganh zuqc daaih fim wuov zingh gorngv nor. Mienh hnangv haaix nor se mbuo mv hiuv, mv baac mbuo ganh naaic mbuo, se gorngv mbuo mangc liuz mbuo haiz mv oix gorngv, mbuo daaih mv dungx ko lo ga'yaauc. Se gorngv mbuo gorngv nor yietc zungv benx zien nyei waac, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv. Gorngv taux naaiv nor, yaac wuov Facebook nor maaih deix oix mienh bungx fungx fangx daaih naaic, mbuo mv oix, mv oix nor mbuo mv an buoz-ndoqv nyeiz faaux dangh ninh mbuo yaac mv a'hneiv, mbuo zanc naaic oix zuqc guaih an hnangv naaic nyei, zinh ndaangc yie hnangv naaic nyei, beiv zaangc yie mv zoux aqv, gorngv yie mv oix yie mv zoux aqv. Liuz maaih deix naaic, mienh fungx daaih haaix nyungc mbuo zungv duqv mangc duqv muangx, guaih an jienv buoz-ndoqv nyeiz hnangv naaic nyei, guaih an jienv buoz-ndoqv nyeiz oix ninh mbuo zungv duqv mingh bieqc mingh mangc hnangv nor. Hnangv naaic naaiv yaac benx haaix nyungc deix wuov mbuo zoux daaih mv zingx oc, mbuo mv dungx zoux gu'yaauc. Hnangv naaic mv dungx yaac mv dungx gorngv gamh nziex gorngv mienh mun hnyouv nor. Maaih deix gengh nyei, ov, meih mv bun buoz-ndoqv nyeiz, yie dengv meih nyei nor yie mv bun aqv. Mbuo mv zuqc hnangv naaic. Mbuo ga'naaiv, mbuo ga'naaiv yie daaih mangc, yie mv bun, yie daaih mv bun, zuqc ninh mbuo yaac mv hiuv gunv mbuo mangc fai mv mangc aqv. Naaiv mv baac muangx waac hnoi jangx cing gorngv baac nduov zuqc bun buoz-ndoqv nyeiz daaih, maaih deix fiev aamen daaih. Laengz zingh. Mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc Ging-Sou koi mbuo nyei m'zing. Ging-Sou nyei waac naaic ninh zien leiz naaic ninh koi mbuo nyei m'zing. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic nor, mbuo mv zeiz kungx jangx zuqc wuov dauh mienh, wuov dauh mienh, wuov dauh mienh, wuov dauh mienh. Mbuo doqc Ging-Sou naaic zuqc hnangv gingx nor, hnangv Yaakopv gorngv nor, hnangv gingx nor mangc zuqc mbuo ganh nyei, mangc gaax mbuo Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, hnangv gingx nor daaih mangc mbuo naaic, Ziouv buatc mbuo naaic, daaih hnangv mbuo buatc mbuo ganh naaiv fai mbuo buatc mbuo ganh naaic longx nyei, mv baac Ziouv buatc nor, o, cing dorngh meih corc maaih nyungc, maaih nyungc, maaih nyungc, meih corc bingx niaa, meih bingx duqv mbueix mienh mv baac meih bingx mv mbueix yie oc naaic. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv yiem mbuo hnyouv gorngv, o, lungh muonz bueix duqv mv njormh, bueix yaac mv mueic, nyanc yaac mv kuv. O, Ziouv, yie gengh zoux dorngc dauh mienh, yie zuqc mingh caux ninh gorngv. O, Ziouv, ninh hnamv dorngc, yie zuqc caux meih jiu tong, yie zuqc tov zuiz meih. Mbuo nyei maengc naaic zuqc bingx jienv yiem Ziouv nyei mbu'ndongx, zanc-zanc bingx jienv yiem ninh nyei nza'hmien. Mv zeiz bingx yiem lomc, mv zeiz bingx yiem hmuangx nyei dorngx, mv zeiz bingx yiem wuov lomc mbiorqc fai yiem wuov mbaengx-kuotv. Mv zeiz bingx jienv yiem mienh camv mbu'ndongx, mbuo zuqc bingx jienv yiem Ziouv nza'hmien gorngv, Ziouv aac, meih buatc nyei hnangv haaix naaic, yie oix yie ganh yaac buatc yie ganh hnangv wuov liuz, yie oix mienh camv yaac buatc daaih doix-dangc nyei. Mv zeiz mienh camv buatc yietc dauh, yie ganh mangc yie ganh buatc yietc dauh, meih mangc yie buatc yietc dauh, cing dorngh benx buo laanh mienh naaic, ninh mv nzueic aqv. Mv zeiz oc. Naaiv ndorm yie mbuox nyei janx-dorn gorngv, o, ih hnoi naaiv yie mbuo gorngv waac naaiv ninh siou jienv naaic, mbuo yie gorngv dorngc nor ninh siou jienv hietc liuz yaac mienh buatc, mbuo maiv haih mingh sortv kuangx. Gorngv, aeqv, zeiz nyei, meih zuqc faix fim meih gorngv nyei. Naaiv yie mbuox ninh gorngv, mv baac meih mv dungx a'hneiv, gorngv meih mv hnangv nor oc, Ziouv zungv siou nzengc meih nyei, dauh dauh naaic zungv siou jaax. Taux wuov hnoi naaiv, mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc hnangv liuz, baac Ziouv Yesu naaic, Ziouv Tin-Hungh siou mbuo dauh dauh zoux naaic, 24 heh norm ziangh hoc, 24 norm ziangh hoc liuz, norm buonv-buonv zungv siou jaax hnangv nor. Mv dungx gorngv meih a'hneiv meih mv maaih dauh buatc nyei, aa naaiv jangx cing gorngv nor nyei jangx taux naaiv. Mv zeiz cuotv nzuih naaiv doic liuz aqv, yiem hnyouv hnamv ninh duqv siou nzengc nyei nyungc aqv. Mbuo deix mienh muoz-doic hnangv lorqc. Laengz zingh mienh muoz-doic. Hnangv naaic hnoi wuov jiex daaih norm leiz-baaix mbuo hoqc taux nyungc jangx dingh sai mbuo hoqc taux dauh sieqv dorn, Saa^maa^li Muangx orqc. Dongh muangx dorh mbuo liuz mbuo hoqc taux wuov dauh Saa^maa^li Muangx liuz, ih hnoi mbuo aengx daux jienv mingh orqc, mienh muoz-doic, mbuo koi mbuo Ging-Sou oc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou doqc jienv mingh yiem wuov Yo^han Sou da'4 zaang orqc. Laengz zingh, laengz zingh caux jienv mbuo juangc jienv hoqc liuz hnoi mbuo mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor biux mengh bun mbuo duqv hiuv, bun mbuo hnangv nor zuotc. Liuz se gorngv mbuo maaih mienh Ging-Sou nor, yiem wuov 1561 wuov oc, 1561. Liuz 1561. Liuz ninh gorngv nyei jauv se mbuo hoqc taux jiex daaih se dongh muangx duqv njaaux taux se gorngv Naaiv daaih Yesu dongh ninh cuotv jauv mingh, cuotv jauv mingh nyei ziangh hoc ninh zuqc jiex Saa^maa^li oc. Ninh wuov yiem wuov Ye^lu^saa^lem zuqc aengx da'nqaang mingh, aengx da'nqaang nzuonx oc. Nzuonx liuz ninh zuqc jiex jauv, zuqc jiex Saa^maa^lie Deic-Bung liuz ninh taux wuov wuom-kuotv mingh caux wuov dauh jauv-muangz duqv bingx jienv mv caux mienh camv, lomh nzoih cuotv daaih ciev wuom wuov dauh oc. Liuz ninh oix nzuonx, ninh oix bingx jienv ciev wuom. Liuz zuqc Yesu mingh caux ninh gorngv waac oc. Yie mangc gaax nor, yie gorngv zeiz nyei lorqc. Ninh yiem cuotv yiem Yu^ndie Saengv nzuonx Gaa^li^li. Yie mv baac mangc daaih naaic, yie zuqc gorngv deix gorngv dorngc gorngv Ye^lu^saa^lem, mienh gorngv jangx duqv Ye^lu^saa^lem, yie haiz Ye^lu^saa^lem. Ok. Hnangv naaic ninh wuov zueiz jienv wuov wuom-kuotv liuz ninh naaic wuov dauh jauv-muangz oc, ninh naaic mbuo, mbuo mangc mingh taux wuov da'cietv ninh gorngv, ninh mbuox ninh wuov, ninh tov dauh jauv-muangz nyei wuom hopv oc. Ninh gorngv, Dorc aac, tov meih bun wuom, bun deix wuom yie hopv nor oc. Ninh gorngv doix jienv norm ziangh hoc Yesu nyei sai-gorx yaac mingh wuov hei fai mingh mungv mingh maaiz ga'naaiv nyanc nyei oc. Ninh nor mbuo daux jienv mingh oc, daux jienv mingh wuov da'juov oc. Ninh nor, ninh tov dauh jauv-muangz ndaangc liuz mangc gaax dauh jauv-muangz nor dau ninh oc. Ninh dorh muangx aac, yie tov meih doqc da'juov oc. Da'juov mingh, da'juov. Yiemc hnangv. Naaiv Yo^han Sou da'4 zaang da'9 yiemc oc. Wuov dauh Saa^maa^lie muangx gorngv, Meih Yiutai Mienh zungv tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn bun wuom meih hopv, weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Laengz zingh oc. Norm ziangh hoc naaiv ninh ziouc gorngv taux ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se benx deix wuom nyei jauv, weic zuqc naaiv mbuo mangc gaax naaiv benx wuom, benx wuom oc. Ih hnoi gorngv taux yungz maengc wuom oc. Liuz nor, da'liuz meih buatc, da'liuz meih buatc hnangv nor, naaiv da'juov naaiv hnangv nor, mv daaih jiex muangx hnoi hiuv duqv gorngv Yesu naaic benx Yiutai Mienh. Yie hnamv daaih hiuv nyei nor, weic zuqc mbuo naaic jaa-fingx jaa-fingx naaic zorng zuqv naaic hnangv fih hnangv aqv. Zinh naaic yie benx wuov Janx-Ga'lorqv nyei nyaam jiex naaiv, maaih nzunc naaiv wuov dauh wuov ninh nyei maa-buoc nyei ninh ziex gorngv mbuox yie gorngv, O, mbong zaangc mienh naaic zorng hnangv nor, zorng hnangv nor daaih hiuv duqv mbuo daaih benx mbong zaangc mienh. Naaiv gorngv bun hnyouv nzengc. Mbuo zorng, mbuo daaih zorng hnangv janx, mv baac mbuo daaih gorngv mbuo zorng hnangv nor, mbuo gorngv nyei waac mbuo hnangv nor naaic daaih hiuv nyei. Liuz yie doqc gorngv se, mbuo hnoi mbuo gorngv oc, gorngv se Saa^maa^lie Janx naaic ninh mbuo, Yiu mv oix ninh mbuo, ninh mbuo yaac daaih mv oix Yiu fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou naaic yiem mbuo doqc gorngv, Ziouv Yesu gorngv, Dorc aac, tov deix naaiv wuom bun meih hopv oc nor. Se gorngv mbuo aengx doqc gorngv daaih jauv-muangz naaic nor, ninh mangc piex wuov Yiu nyei nor ninh gorngv, Ei, meih naaic Yiu mienh fungc tov wuom yie laeh nor naaic aqv. Gorngv mbuo doqc nor mbuo buatc daaih jauv-muangz ninh ganh nyungc aqv. Mv baac gorngv mbuo aengx doqc gorngv se, naaic gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn bun wuom meih hopv. Naaic aengx ganh nyungc aqv. Mbuo mangc oc, mbuo doqc Ging-Sou naaic maaih deix naaic mbuo zuqc hnamv longx nyei. Mbuo mv baac maaih deix naaic mbuo mv hnamv aqv, guaih doqc jienv mingh hnangv nor, mv baac zien-zien naaic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mangc blongx mangc muonc hnangv naaic aqv. Liuz haih njaaux mbuo ziex bung nyei. Naaiv yie sienx daaih naaiv mv dauh naaiv ninh hnamv daaih ninh haeqv zuqc ninh nyei lorqc buatc. Ninh yaac mv hiuv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv Yesu, mv baac hiuv duqv benx Yiu caux benx jangc dorn caux daaih tov wuom, caux ninh bun tov wuom. Naaiv yie hnamv daaih ninh gorngv, O, meih naaic benx wuov Saa^maa^lie, meih benx Yiu daaih tov wuom yie hopv. Naaiv weic zuqc ninh buatc jiex hnangv naaic nyei, hnangv naaic yie hnamv daaih hnangv nor lorqc. Liuz mbuo buatc, yie buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh yaac qiemx zuqc wuom wuov hnoi wuov, mbuo gorngv taux wuov Ziouv Yesu yangh gau jauv kouv gau aqv, jangx nqaatv, ninh qiemx wuom nyei liuz ninh yaac daaih benx mbuo baamh mienh nor, ninh hnangv naaic ninh gengh yaac tov aqv. Tov gorngv se, O, meih maaih wuom dongh wuov Ziouv Yesu yaac qiemx yiem wuov ninh nyei sin zaangc wuov, gengh daaih zatv hnyouv nyei tov dauh aqv. Weic zuqc wuov ziex dauh wuov Yiu oc, jangc dorn mv caux m'sieqv dorn gorngv waac nor, hnangv nor jangx nqaatv gorngv aqv daic zungv mv tov nyei aqv. Ziouv Yesu ganh nyungc nyei aqv. Naaiv nor mbuo buatc yietc nyungc hnangv nor oc. Liuz dauh se naaic hnangv naaiv dauh lorqc. Gorngv taux ninh tov oc, ninh gorngv, Dorc, tov deix meih wuom bun yie hopv oc naaiv nor. Hnamv daaih duqv jiex muangx ninh hnamv, se gorngv beiv hnangv yie zungv nangc maaih nyaanh, mv baac se gorngv hnangv dorh liuz ninh meih zungv zoux saeng-eix maaih nyaanh camv nyei, yie maaih gorngv maaih eix hnoi meih maaih 1000 bun yie gaav ndaangc nor. Ninh gorngv, Aav, meih zungv gorngv butv zoih yie hnangv daaih gaav yie gaav nyaanh leih nor. Ninh waac hnangv jangx duqv jiex muangx ninh hnangv, Aav, Yiutai Mienh aah, mv duqv gorngv Yesu benx sieqv dorn hnangv, fai yie benx wuov Saa^maa^lie Mienh jangc dorn hnangv, mv gunv m'jangc sieqv naaic ninh zungv caux mbuo jiu tong, mv caux mbuo gorngv waac, mbuo nyei ga'naaiv ninh zungv mv muoqv mv kuatv. Meih ganh yie tov hnangv naaic kungx duqv zeix jauv nyei, ninh maiv zeix leiz aqv. Mv maaih zuqc hnangv naaic zoux laeh nyei. Ninh gorngv naaic hnangv yaac jangx taux jiex daaih mbuo gorngv taux cing wuov taux mv dangh Saadaan zungv nziex cie jangx wuom ninh zungv Aa^ndam jienv tiux jienv nzuonx nyei, mv baac ninh gorngv waac, gan ninh tov wuom naaic zungv haeqv ninh nyei nyuoqc, weic zuqc se gorngv gengh cie naaic ninh haih tov wuom ni oc. Naaiv ninh tov naaic yie hnamv daaih ninh zungv mbenc ziangx aqv, ninh cie guangv, ninh tov ninh zungv oix dorh jienv nzuonx aqv. Fai ninh mbuo nyei hello fai mbuo yaac mv hiuv, mv baac fai gorngv da'jiex muangx naaic ninh hnamv kong weic haaix diuc meih benx m'jangc dorn, mv gaux aengx benx Yiutai Mienh nyei m'jangc dorn aac, weic mbuo naaic zungv hmien hlo, m'nqorngv hlo, jangx ndaauv nyei nyuoqc, haaix jangx mbuo naaic mbuo gauh longx yie mbuo, mbuo zoux duqv nduqc maux. Weic haaix diuc gan yie mbuo dongh mbuo gorngv benx juv deix mienh tov wuom hopv nyei, naaiv maiv zeiz. Liuz yie hnamv dangh sieqv dorn naaiv hoc ninh haiz liemh zeih naaic haiz hnamv zungv hnamv mv kong gorngv weic haaix diuc hnangv nor. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu gorngv nyei waac ninh gorngv duqv suonc gorngv ninh gan wuov gorngv longx nyei gan wuov dauh tov wuom hopv hnangv nor, weic bun wuov dauh buatc gorngv dongh wuov jiex daaih mienh zoux nyei leiz fai jiex daaih mienh gorngv nyei waac, jiex daaih mienh zipv nyei jauv, ih zanc Yesu ninh jangx zorqv m'deix jouh, zorqv m'deix jauv naaic mborqv mbaang mi'aqv. Yie mv zeiz hnangv nor. Ih zanc yie benx Yiutai Mienh aengx benx m'jangc dorn, mv baac yie gan meih sieqv dorn aengx benx mv zeiz Yiutai Mienh sieqv dorn, benx Saa^maa^lie sieqv dorn. Yie tengx meih tov wuom nyei oc. Buatc ninh za'gengh kuh mangc nyei mi'aqv, jangx taux ninh nyei fangx aqv. Yie buatc naaiv nor zeiz nyei hnangv mbuo dauh dorc gorngv nor, diev se ninh mbuo nyei zorng-zuqv daaih hnangv mbuo nor, mbuo Iu-Mienh mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo yiem mbong zaangc njiec naaic, ninh zieqv duqv mbuo yiem mbong zaangc mienh. Orqc, yiem Janx-Kaeqv deic-bung yaac baac, Janx-Zei deic-bung yaac baac, Janx-Laauv deic-bung yaac baac, mbuo zorng-zuqv naaic, mbuo mv fih hnangv ninh Janx zieqv duqv mbuo daaih hnangv naaic orqc. Liuz ninh mbuo funx mbuo naaic yiem mbong zaangc mienh la'zaav nyei mienh nyei aqv. Yie mangc naaiv yie buatc jangx taux naaic, ninh nor ninh zuqc nor daaih caux doic daaih mv nangc njiec, mv zeiz gorngv mv nangc njiec daaih caux doic mv njiec nor daaih zieqv duqv nyei. Yie daaih se ninh zorng-zuqv ninh, ninh gorngv nyei waac fai ninh ganh cuotv deix qiex ganh nyungc fai, ninh nor aengx mangc taux gorngv Yesu hnangv jang mbuo gorngv jiex daaih gorngv ninh mv baac jang nqaatv nyei, ninh mv baac nyiemc faix, ninh qiemx zuqc se eix leiz hnangv naaiv. Hnangv hnoi dongh muangx gorngv deix gorngv, o, yie porv mengh deix dien mbuo zuqc yie zoux ndie-sai muic fai hiuv duqv mv deix jauv gorngv mbuo nyei sin qiemx zuqc wuom nyei jauv orqc. Hnangv gorngv lai-hnaangx, hei gorngv lai-hnaangx naaiv, mbuo mv nyanc duqv, mv nyanc duqv 40 hnoi, mv baac 40 hnoi nor mbuo gengh za'gengh wuov, za'gengh hnangv jangx aav lamh maaih daic aqv. Mose yietc dauh zoux duqv caux Yesu hnangv orqc. Maaih deix naaic mbuo mv gaamv orqc, mbuo zuqc 30 hnoi fai orqc. Mv baac wuom naaiv mv duqv hopv 3 hnoi nor mbuo gengh daic aqv. Sin nqaai nzengc maiv wuom. Mv baac se gorngv hnangv naaiv Yesu nor, ih jangx zuqc Yesu naaic ninh aengx jauv yangh mbuo deic-bung-huaang, aengx yuoqv nyei ziangh hoc nor mv zuqc 3 hnoi mv baac daic aqv nyei wuov. Mbuo gorngv 3 hnoi se pou-tong nyei orqc, yiem laangh nyei dorngx fai? Maaih deix yiem laangh nyei dorngx nor aengx gauh lauh deix mbuo yaac mv hiuv, mv baac ninh yiem deic-bung-huaang naaic aengx nyutc jorm naaic, zorqv mbuo nyei sin naaic ziqv nqaai nor mbuo daic gauh siepv orqc. Ninh aengx gorngv taux gorngv mv maaih nziaaux tauv buo buon nor mbuo daic lorqc haaix fih hnangv nyei, maaih deix ipv duqv qiex nor aengx gauh lauh. Maaih deix 40 hnoi, 3 hnoi, 40 hnoi maiv lai-hnaangx, 3 hnoi maiv wuom, aengx 3 buon maiv nziaaux, mv baac deix baav tiuv deix baav duqv nyei yiem mbuo ganh haih zoux mbuo nyei sin henv fai wuov orqc. Mbuo gorngv taux naaiv Yesu ninh zengc jangx nqaatv haic aqv, weic zuqc ninh yangh wuov deic-bung-huaang mingh aqv. Ninh zanc ninh qiemx zuqc hopv wuom, ninh mingh tov ndau jiex muangx naaiv, yietv daaih Saa^maa^lie nyei mienh naaic nanv haaix nyungc, sieqv dorn lengc jeiv sieqv dorn nanv wuom wuov ongx, mbuo ndaam jienv ongx mingh, mbuo nanv nyei wuom ongx fai mbuo cie, mbuo longc cie kuotv nyei wuov norm mbuoqc, ninh longc wuov loz-hnoi naaic ninh longc wuov ngongh mbuoqc fai ba'gi yungh wuov ninh ndopv zoux benx mbuoqc daaih mingh cie wuom. Mbuo loz-hnoi mbuo longc tong mv baac ninh longc mbuoqc, longc naaic ninh nyei wuov ndopv naaic zoux mbuoqc daaih mingh cie. Nanv haaix nyungc naaic, nanv diuh hlaang, diuh hlaang yaac hlopv nyei aqv. Nanv norm mbuoqc yaac norm mbuoqc yaac hlopv nyei aqv, maaih uix nyei aqv. Nanv norm ongx yaac maaih uix nyei aqv. Zien-zien naaic Yesu dungv mv haih mingh caux nyungc mienh jiu tong aqv. Da'hnangv jangx mbuo i dauh dorc gorngv nor, mv zeiz sieqv dorn hnangv, m'jangc dorn nanv naaic dungv mv mingh nanv weic zuqc dungv maaih uix nyei aqv. Mv baac lengc jeiv nyei wuov dauh sieqv dorn nanv nyei wuom ongx naaiv aengx maaih uix nyei, mv baac Yesu zuqc hnyouv mingh tov naaic wuom ongx daaih hopv wuom hnangv naaic orqc. Mv baac weic zuqc ninh yiem go nyei daaih mangc jienv dauh sieqv dorn daaih dangh mbuo hiuv duqv orqc. Ninh dorh liuz aac, yie tov meih zoux wuov. Buatc deix nor, gorngv se wuov weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong nor, yaac hnamv taux jiu tong nyei jauv orqc. Ih hnoi mangc gaax gorngv, se gorngv mbuo mv taux dauh jiu tong naaic nyei a'leiz se mbuo mv oix ninh mbuo, mbuo butv qiex, mbuo lengc jeiv nyei hnamv taux orqc mbuo nyei hmuangv doic. Mangc gaax ih zanc orqc mbuo nyei jiu tong nyei jauv caux mbuo nyei domh mienh hnangv haaix nor jiu tong, jiu-baang, aengx mangc jangv mingh deix naaiv jiu-baang mienh muoz-doic. Mbuo ganh nyei hmuangv doic naaic i dauh Naaiv yie mbuo oc, yie dauh maiv fu'jueiv yiem zungv maaih gorngv waac maaih deix naaic zungv yietc hnoi hnoi naaic zungv haih waac mv bieqc normh, yie gorngv waac mv bieqc meih normh gorngv, aav, naaiv zeiz lorqc, zeiz lorqc. Hnangv naaic aqc duqv nyei oc, mv baac aengx hmuangv doic aengx gorngv hlo deix nor aengx gauh maaih siec la'nyauv, mv baac mbuo aengx hnamv taux wuov jiu-baang mienh muoz-doic maaih gaax ziex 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 dauh yiem nor hungh hec nyei bun mbuo haih gorngv zuqc fai zoux zuqc bun ganh dauh mun hnyouv, ganh dauh yaac zoux bun mbuo mun hnyouv. Nor mbuo zanc naaic, aav, la'faanh gorngv waac caux ninh aqv, mv jiu tong caux ninh, caux ninh jiu tong nor oc. Naaiv liuz mbuo yaac aengx hnamv taux, yaac aengx hnamv taux gorngv mbuo jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh jauv naaic hnangv nor. Mbuo se gorngv mbuo caux mienh muoz-doic jiu tong mv horpc naaic, jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh jauv naaic mv horpc mi'aqv. Mbuo zuqc zoux horpc caux mienh muoz-doic nor oc. Naaiv mbuo buatc gorngv se mangc gaax Ziouv Yesu maaih ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc oc. Ganh dauh ninh benx Iu-Mienh, ganh dauh mv jiu tong caux mv deix, mv baac ninh mv zaux, ninh oix zoux horpc caux Ziouv Zaangc Diex nyei wuov Ziouv Tin-Hungh nor ninh mingh jiu tong caux mv deix. Hnangv naaiv oc, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor, ih hnoi bun mbuo hnamv deix dien taux jiu tong nyei jauv. Yie ganh buatc Ging-Sou ninh mv gorngv weic zuqc Saa^maa^lie Janx maiv caux Yiutai Mienh nor, buatc Ging-Sou gorngv weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Bun cing gorngv ninh mbuo mbaih naaic, ninh mbuo bun gorngv Yiutai Mienh gauh longx gauh jaaix, benx Ziouv ginv daaih nyei fingx, ninh mbuo gauh lengc jeiv aqv. Ninh mbuo hnangv haaix ninh mbuo daaih gauh yaac dorh ninh mv deix nor. Weic naaiv Yesu ninh daaih nyei ziangh hoc ninh mv bun gorngv yie benx Yiutai Mienh, yie benx Yiutai Mienh nyei junh zeiv mienh liuz nor, yie oix zuqc mengh mengh nyei zoux henv nyei zoux hlo nyei mingh taux hatc ninh gorngv zorqv meih nyei wuom daaih bun yie hopv nyei. Mv baac Yesu daaih naaic ninh zorqv mv diuh dongh wuov ninh mbuo mv jiu tong se benx win, ninh mbuo daav jienv ninh mbuo gorngv ninh mbuo gauh longx, ninh mbuo gauh yaauc. Mv baac Yesu ninh mv bun gorngv ninh gauh longx, ninh gauh yaauc, gorngv ninh benx Yiutai Mienh, ninh gauh jaaix wuov Saa^maa^lie Mienh. Weic naaiv Yesu ninh ganh zatv ninh ganh njiec liuz ninh gan wuov dauh tov wuom. Se gorngv mv tov nor, ninh oix zuqc haaix jangx hatc wuov dauh fai zoux ciouv nyei longc maanc leiz yietc duqv nyei oc, zuqc ninh dorn sieqv dorn hnangv ni. Liuz nor, zoux mbuo buatc gorngv, se gorngv Saa^maa^lie oix zuqc daaih tov nor, mbuo corc haiz maiv nangc ndongc haaix, mv baac naaiv Yiutai Mienh daaih gan Saa^maa^lie tov naaic, bun cing gorngv yiem hlang nyei huotv njiec aiv daaih. Liuz nor, zoux mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh daaih naaic, ninh za'gengh nyei hnyouv naaic ninh mv maaih zoux maux nyei hnyouv. Liuz ninh yaac mv caux haaix dauh daauv win, mienh funx gorngv benx win-wangv, mienh funx gorngv ganh gauh longx mienh. Mbuo jiu tong naaic, se gorngv yie mv caux dauh jiu tong, bun cing gorngv yie mv oix caux ninh nziaauc, yie mv oix caux ninh gorngv waac, weic zuqc haaix zanc gorngv yaac ninh gorngv naaiv gorngv yie njoux haic ninh nor, yie funx gorngv yie gauh longx, yie gauh horpc, yie mv caux mienh nyei. Mv baac Yesu ninh mv funx, ninh hnangv nor hnamv. Weic naaiv ninh cingx daaih zatv jienv ninh ganh njiec liuz ninh gan dauh janx-muangz tov wuom hopv. Naaiv mbuo buatc gorngv Yesu nyei hnyouv naaic za'gengh maaih zatv ganh nyei hnyouv yaac za'gengh yaac ganh zoux faix nyei hnyouv. Se gorngv hnamv ndo nor, ninh zungv benx Njoux Ziouv ni, ninh oix dorh yungz maengc nyei wuom daaih bun dauh janx-muangz, mv baac ninh mv gaengh gorngv. Ninh ganh nyiemc jienv ninh ganh haaix jangx ndoqv jienv liuz aeqv, daaih caux dauh mv zoux haeqv dauh janx-muangz aqv. Zoux bun dauh janx-muangz buatc gorngv ninh daaih naaic mv zeiz ninh longc maanc leiz zoux ciouv nyei daaih, mv baac ninh daaih suonc ninh tengx yie tov wuom hopv naaic. Bun cing gorngv ninh taaih dauh janx-muangz nyei aqv, ninh mv mangc piex, ninh yaac mv mangc faix dauh janx-muangz. Yie buatc gorngv, o, Ziouv Yesu nyei hnyouv naaic za'gengh benx yietc nyungc kuv nyungc zeiv dongh wuov mbuo horpc zuqc zuotc taux nyei wuov. Zeiz nyei, meih mbuo i dauh dorc gorngv zeiz nyei. Ninh maaih deix mv zeiz, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc wuov Yiutai Mienh mv oix wuov Saa^maa^lie Mienh oc, weic zuqc ninh mbuo yiem njiec nyei wuov deix, dongh zuqc guaatv mingh wuov deix naaic, mv guaatv mingh yaac yiem njiec wuov deix, yiem ninh deic-bung yiem njiec wuov deix, mv zuqc guaatv mingh wuov deix naaic, ninh mbuo longc ga'nyiec nyei janx. Ninh nzuonx nor buatc deix mienh naaic zinc yaac zanc yaac mv ndongc ninh mbuo, mv ndongc ninh mbuo wuov maaih jaax-zinh hnangv naaic. Saa^maa^lie Mienh naaic zorpc ga'nyiec nyei, Iu-Mienh zorpc ga'nyiec nyei mienh daaih nyei fu'jueiv nyei fun-faqv lorz haaix ziex, ziex hnangv nor ziex doic daaih liuz ninh mbuo za'naaic mangc piex mangc faix mingh orqc. Ninh nor hnangv naaic ninh za'gengh oix caux liemh mbuo i dauh dorc gorngv duqv horpc nyei gorngv, Ziouv naaic ninh mv mangc, ninh mv mangc haaix dauh, ninh mv mangc hlang, ninh mv mangc aiv, ninh daaih bun ninh nyei ziangh maengc naaic ninh bun nzengc yaac zuangx hnangv naaic mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh mbuo yaac duqv haiz kuv fienx ni. Ninh nor naaiv ninh zoux nyungc-nyungc naaic ninh za'gengh baengh fim nyei orqc, baengh fim nyei, ninh mv zeiz gorngv mangc piex haaix dauh hnangv mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv fai mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo mangc oix ceng wuov dauh mbuo ganh ceng, oix daanh wuov dauh mbuo ganh daanh, daaih duqv norm nzuih gorngv mbuo ceng Ziouv mv baac dangh mbuo aengx daanh mienh, aengx hemx mienh, ninh naaic za'gengh baengh fim nyei, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei, ninh yaac ninh hnyouv za'gengh cing-nzengc nyei orqc. Longx nyei. Hnangv naaiv mbuo aengx hoqc jienv mingh orqc. Dongh liuz yie tov meih doqc da'ziepc orqc. Da'ziepc orqc gorngv, Ziouv Yesu orqc, Yesu dau, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom hopv se dongh haaix dauh, meih ziouc tov ninh, ninh yaac oix bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Naaiv orqc, weic zuqc hnangv nor, Dongh liuz meih doqc liuz meih jangx zuqc haaix nyungc, weic zuqc ninh hnangv nor, ninh zuqc hnangv nor dau wuov dauh sieqv dorn. Weic zuqc ninh hnangv nor dau wuov dauh sieqv dorn nyungc. Ninh zuqc dau ninh ni, meih naaic gorngv nyei waac. Ziouv Yesu, yie buatc Ziouv Yesu naaic, yie buatc wuov dauh Saa^maa^lie muangx gorngv waac jiu tong zien-zien, Ziouv Yesu daaih korv-lienh ninh aqv. Mv baac yie buatc wuov dauh gorngv, buatc Ziouv Yesu dau nyei waac naaic gengh nyei, maaih hnyouv gengh nyei haic. Hnangv nor, mbuo hnangv nor gorngv gengh nyei, maaih hnyouv gauh camv korv-lienh naaiv nyei. Ziouc gorngv suonc nyei gorngv, o, gengh nyei oix bun ninh hiuv duqv yie se benx haaix dauh, yie dongh yaac bun meih haic wuov. Gorngv haic bun meih duqv longx haic aqv. Hnangv naaic nor ninh pou-tong naaic Ziouv Yesu ninh mv guaix gorngv hnangv nor, zungv oix bun mienh hiuv duqv ninh benx haaix dauh aqv. Naaiv dangh mbuo buatc ninh naaiv se ninh benx daauh nzunc ninh ganh mbuox gorngv ninh benx haaix dauh. Nor ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic nor, yie hnamv taux zingh nyeic, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Naaiv norm zingh nyeic nor, gorngv mbuo gorngv taux naaiv zingh nyeic nor, mbuo liemh zeih nyei hnamv taux zingh nyeic Ziouv nyei njoux en, dongh Ziouv baeqc baeqc bun mbuo wuov norm zingh nyeic, mbuo duqv hietc liuz nyei ziangh maengc. Maaih deix yaac gorngv, mbuo aengx gorngv camv nyei Ziouv nyei zingh nyeic nor, gengh nyei, longx haic nyei zingh nyeic. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen yaac Ziouv Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc daaih se benx Ziouv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Maiv gunv dongh wuov sienx Ziouv mv sienx Ziouv hnoi mbuo duqv nyutc, mbuo yaac duqv nyutc yaac fih hnangv nyei zingh nyeic. Mv baac gauh camv Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei se lingh wuonh nyei jauv nyei, ziex nzunc nor mbuo kungx lorz naaiv Ziouv nyei zingh nyeic yiem naaiv baamh gen hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei se gauh go naaic. Hnangv naaic yaac, yaac gorngv se gorngv hiuv duqv dongh wuov tengx meih tov wuom wuov dauh hopv se dongh haaix dauh nor, meih ziouc tov ninh aqv nor. Lengc jeiv nyei, bun deix mbuo gorngv ndaangc deix gorngv nzengc. Yie buatc ndau wuov, Ziouv Yesu tov liuz duqv jiex muangx nyei wuom duqv hopv, benx gengh duqv hopv mbuo mv hiuv oc. Mv baac yie ziouc aengx nzipc jienv gorngv jienv mi'aqv, ninh mv duqv, ninh tov ninh wuom duqv bun bun. Mv baac ninh tov liuz ninh ziouc jiez gorn gorngv taux wuom nyei jauv oc. Mv baac ninh gorngv se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaiv norm dorngx nyei zingh nyeic yie ganh hiuv hnangv. Tin-Hungh nyei dongh zingh nyeic se haaix nyungc? Njoux en se njoux en ganh haaix dauh daaih? Ziouv Yesu se, Ziouv Yesu se benx dongh zingh nyeic dongh wuov Tin-Hungh bun njiec taux baamh gen weic bun lungh ndiev maanc mienh dauh dauh duqv norm zingh nyeic se benx njoux mbuo nyei maengc, njoux mbuo lingh wuonh wuov norm zingh nyeic. Liuz ninh aengx gorngv taux ninh ganh nyei jauv, ninh gorngv, se gorngv meih hiuv duqv ninh dongh wuov tengx meih tov wuom wuov dauh nor, meih ziouc ganh ninh tov aqv. Se a'jang tov wuom wuov, bun mbuo mv gorngv taux, mv baac se gorngv meih gengh hiuv nor, meih zungv aengx oix daaux nqaang ganh ninh tov wuom hopv nyei aqv. Ninh gorngv daaih naaic hnangv da'liuz ninh gorngv ninh hnyouv naaic, hnangv hoc ninh liemh zeih buatc gorngv mv dauh janx-muangz nyei lingh wuonh naaic ninh nqaatv gormx jomc aqv. Weic zuqc ninh gan, Yesu ganh yangh deic-bung haanz yangh jienv se ziouc lomc daaih taux ziangh hoc longc aanx nyei ziouc ninh gengh jorm gengh yuoqv. Ninh qiemx zuqc yungz naaiv norm sin zaangc nyei wuom. Mv baac ninh buatc ndo nyei dorngx, ninh buatc mv dauh janx-muangz caa zuqc mv norm zingh nyeic se njoux maengc nyei zingh nyeic. Aengx caa zuqc se gorngv kungx maaih ziangh maengc hnangv, mv maaih yungz maengc nyei wuom naaic, maengc ninh nqaai oc, ninh hnangv mbuo biouv nor cuotv ndiangx daaih. Mv baac ninh mv maaih wuom yungz, ninh mv haih nqoi biangh, mv haih ziangh biouv aqv. Liuz naaiv ninh gorngv se gorngv meih hiuv duqv m'dauh nor, meih ziouc oix ganh ninh tov liuz ninh ziouc oix bun haaix nyungc wuom, mv zeiz meih cien norm wuom-kuotv nyei wuom. Ninh gorngv bun yungz maengc nyei wuom meih hopv. Meih, yie tov liuz meih, meih mv bun yie, yie zungv mv gorngv, yie ih zanc yie zungv oix bun haic nyei yungz maengc wuom meih hopv, bun meih hiuv taux gorngv yie se dongh haaix dauh, yie daaih naaiv zoux nyungc ga'naaiv, weic haaix diuc yie Yiutai Mienh ganh meih tov wuom, weic haaix diuc yie Yiutai Mienh mv wingc gan huaav biaa juqv hnoi nyei jauv mingh, yie gan jienv naaiv daaih baeng zaqc daaih taux hungx jienv norm wuom-kuotv daaih, weic haaix diuc? Weic zuqc meih qiemx zuqc yungz maengc nyei wuom aqv. Yie ih zanc yie qiemx zuqc mv norm hoc nyei, mv baac jienv jiex naaic meih qiemx zuqc nyei gauh ndo yaac gauh jienv. Naaic yie mangc taux naaiv nor, o, hnangv da'liuz gorngv ziouc bun yie liemh zeih buatc gorngv Yesu nyei hnyouv naaic ninh gengh zorqv haaix jangx ninh horv jienv ga'naaiv longx gau daaih taux oix bun aqv, mv baac wuov dauh mv gaengh hiuv aqv. Liuz ninh oix zuqc manc-manc koi gorngv bun wuov dauh nyei, haaix jangx dorh jienv wuov dauh gan jienv ninh mingh gorngv taux bun wuov dauh bieqc hnyouv liuz, ziouc bun wuov dauh mv piatv mv diuh ziangh maengc nyei wuom wuov nyungc oc. Buatc ga'naaiv za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv dongh wuov hnamv mienh ndo nyei dorngx, za'gengh hnamv yaac korv-lienh haic dauh sieqv dorn. Naaiv yie mbuo mangc nor buatc ninh wuov dauh sieqv dorn gorngv mv baac ninh mv dau oc. Mienh muoz-doic meih mangc maah. Da'juov ninh gorngv wuov dauh Saa^maa^lie Muangz naaic ninh nor, naaic Yesu oc, Meih Yiutai Mienh guaih fungc daaih naaic yie Saa^maa^lie sieqv dorn daaih wuom meih hopv? Mv baac meih mangc Yesu dau maah, Yesu dau ninh, Se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv oc. Ninh mv dau, ninh mv lorz loz-hnoi nyei guei-jei leiz-nyeic ei duqv gorngv mbuo ziangh haaix, benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo hnangv nor maaih cien nyei, mbuo nyei mbuo lomh nzoih daaih, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv naaic, Apc^laa^ham naaic, ninh mv porv mengh oc. Ninh zanc mingh mbuox dauh sieqv dorn, Meih gorngv yie tengx meih tov wuom hopv hnangv dongh muangx gorngv nor, yie tengx meih tov wuom hopv mv baac se gorngv meih hiuv duqv yie haaix dauh nor, meih duqv an daaih gan naaic tov yie nyei, mv zeiz gorngv yie tov meih hnangv. Yie tov meih nyei wuom naaic weic zuqc yie benx baamh mienh, weic zuqc yie baeqv gouv baamh mienh, yie baeqv gouv Ziouv. Yie jangx nqaatv yie tov meih nyei minc zinh nyei wuom hopv gengh zien mangc gengh zingh mangc buatc nyei minc zinh hnangv. Mv baac yie maaih nyei naaic dongh wuov yiem ndo nyei, dongh benx nyungc maengc nyei wuom naaic, se gorngv meih hiuv duqv yie haaix dauh, zeiz nyei, yie meih Saa^maa^lie Mienh, yie Yiutai Mienh, mv baac mbuo juangc daaih ong-taaix ngaeqv, mbuo daaih zaangc Tin-Hungh. Se gorngv meih gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh, meih mv dungx kungx zaangc ninh hnangv. Meih gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Saa^maa^lie Mienh naaic ninh mbuo zaangc Tin-Hungh caux jienv wuov aengx zaangc gau nyungc zien zorpc jienv nyungc wuov. Ninh naaiv ninh gorngv ninh eix leiz naaic ninh dau dauh mv baac ninh mv dau zaqc, ninh dau ngau nyei wingc jienv mingh nyei. Ninh gorngv, Se gorngv meih gorngv meih zaangc Tin-Hungh, meih hiuv duqv Tin-Hungh zien zien haaix dauh nor, meih dungx tov ninh nyei wuom hopv ndaangc aqv. Meih dungx zuqc gorngv yie tov meih nyei wuom hopv nyei. Eix leiz se dauh Saa^maa^lie zaangc nyei jauv fai Saa^maa^lie Mienh zaangc nyei jauv naaiv, caux jienv naaiv jiex muangx naaiv ninh mbuo zaangc mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh zaangc haaix dauh, hiuv duqv zoux nyungc kungx buov ziex buov ziex zoux nyei jauv daaih mbuo zuoqc jienv mingh orqc, mangc jienv mingh. Mv baac Ziouv naaic ninh dungx daaih taux nza'hmien aqv, duqv oix bun nyungc maengc wuom dauh sieqv dorn hopv mv baac dauh sieqv dorn dungx gaengh zieqv duqv ninh haaix dauh nyei. Ninh dau nyei jauv naaic ninh wingc jienv jauv mingh gorngv, O, meih kungx hopv naaiv hnangv, mv baac yie maaih nyungc dongh wuov benx zinh nyeic, benx nyungc maengc nyei wuom, mv zeiz minc zinh nyei wuom, yie mangc jienv nyei wuom-cing hnangv, gengh benx nyungc maengc nyei wuom aqv. Meih hiuv duqv yie haaix dauh nor, meih dungx tov ndaangc aqv loh, mv zuqc zuov yie tov meih loh. Naaiv ninh dau nyei waac gengh maaih wuov zinh jaax ndo haic orqc. Yie mv hiuv duqv mienh waac ndo haic. Yie buatc gorngv se Ziouv Yesu gorngv se gorngv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic liuz ninh gorngv yaac hiuv duqv tengx meih tov wuom. Yie zuqc hnyouv gorngv se tengx meih tov wuom, mv joux waac nyei. Nor yie daaih hnamv tengx naaic gauh camv naaic, tengx mienh nor, zoux longx bun mienh wuov ninh mbuo duqv wuov ผลประโยชน์ fai ninh mbuo duqv mv zeiz ninh mbuo ndortv naaic. Nor se gorngv mbuo tengx nor hnangv naaic gorngv tengx meih tov. Naaiv longx haic aqv, yie daaih tengx meih tov naaiv nyei a'leiz aqv, mv zeiz gorngv meih ndortv zuqc fai hnangv nor. Yie jangx hnamv taux tengx mv joux waac. Hnangv nor hnangv liuz maaih ziex nzunc naaic mbuo gorngv, O, yie zuqc tengx Ziouv zoux wuov, yie zuqc tengx Ziouv zoux naaiv naaic, zien-zien naaic Ziouv bun mbuo zoux naaic. Ziouv gorngv, Aiv, yie mv zeiz gorngv tov meih tengx, mv baac mbuo duqv tengx Ziouv naaic hnangv jangx wuov gengh nyei, benx wuov, mv zeiz gorngv wuov, hnangv jangx wuov Ziouv duqv haaix nyungc aqv, mv baac mbuo duqv gauh camv aqv. Hnangv orqc mbuo tengx Ziouv, mbuo hnamv ganh dauh, hnangv naaic mbuo tengx Ziouv zunh kuv fienx naaic nyungc-nyungc naaic nzuonx daaih bun mbuo ganh aqv. Mbuo buatc hnangv nor Ziouv Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv ninh daaih zorqv mbuo hnangv nor. Yie hnamv taux tengx nyei mv joux waac lorqc. Fai maaih haaix dauh mbuo hnamv taux hnangv nor hnangv nor gorngv fai zuqc wuov mienh nyei waac orqc, maaih deix hnangv muangx gorngv maaih ziex nzunc nyei mienh waac yiem Ging-Sou nor mbuo doqc naaic, nangc mengh nor, mv baac yie hnamv zeiz hnamv hnangv nor gorngv, yie hnamv daaih naaic yie ganh naaic yie mv gorngv jiex gorngv, yie tengx meih gaav nyaanh, yie mv gorngv. Gorngv nyei tengx se pou-tong nyei tengx naaiv se mbuo tengx mienh, maaih tengx mienh heng, tengx mienh duqv longx. Mv baac mv joux tengx naaiv gorngv yie tengx meih tov wuom, yie gan meih tov wuom, yaac duqv nyei. Se eix leiz se yie tov meih nyei wuom wuov nyungc wuov, dongh jiex waac. Norm dorngx nyei tengx naaiv yie hnamv daaih ninh mbuo longc mienh nyei waac mv baac se mv zeiz gorngv mingh tengx zuqc mienh aqv. Benx ndau wuov gorngv yie Yiutai Mienh tengx meih Saa^maa^lie Mienh tov wuom hopv fai yie Yiutai Mienh gan meih Saa^maa^lie Janx tov wuom hopv yietc duqv nyei lorqc. Ninh mv norm nyei eix leiz naaiv yie hnamv daaih ninh daaih dongh mv joux waac mv zeiz aengx gauh ndo naaiv oc. Mv baac gorngv daaih hnangv daaih liuz hnangv naaic daaih benx yietc nyungc longx nyei nyuac. Mv baac se ninh dorh nyaanh caux dongh yietc gau mbuo longc hnamv wuov nyuac. Laengz zingh wuov cing gorngv nor lorqc, wuov Ziouv Yesu ninh mv dau hnangv wuov oc, naaic se guangc ziangh hoc hnangv wuov zuqc wuov ziex nzunc nyei. Zinh ndaangc yie mbuo zoux daaih hnangv nor, ih zanc yie mbuo yaac zoux hnangv naaiv nor. Mbuo buatc mv baac Ziouv Yesu ninh corc gorngv wuom nyei jauv. Ninh mv gaengh mingh haaix bung naaic, mbuo, yie buatc yietc nyungc se mbuo zunh kuv fienx aqv. Mbuo maaih mbuo nyei mouz deic nor, mbuo gaengh nyei mangc jienv naaic gorngv jienv zanc ninh mbuo, ninh mbuo baeng mbuo maiv bung, mv baac mbuo aengx corc aengx baeng daaih. Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, yaac gorngv se yungz maengc nyei wuom naaiv, ninh mbuo hiuv nyei gorngv yungz maengc nyei wuom naaic, gorngv taux wuom maaih maengc aqv, maaih maengc nor, haaix jaax wuom torngx jienv mingh nor, gauh camv nor heuc maaih maengc nyei wuom, mv baac yiem wuov wuom-kuotv nor, maaih deix gorngv naaic wuom, haaix jaax wuom daic, mv baac zien-zien naaiv nyei wuom-kuotv naaic, ninh maaih jienv wuom mbeux jienv cuotv. Mv baac naaic nor se gorngv funx daaih gorngv maaih maengc nyei wuom. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh hnangv nor gorngv hungh hec nyei bun mienh muoz-doic bieqc hnyouv nyei orqc. Yie mangc naaiv nor mbuo, yie jangx zuqc wuov Yo^han Sou da'7 zaang aqv. Gorngv Ziouv mv hiuv duqv aengx tengx deix mbuo bieqc hnyouv nyei fai, gauh camv fai nor orqc. Yo^han Sou da'7 zaang 38 mingh, 37, 37 mingh, 38 mangc gaax orqc, gorngv ninh yungz maengc nyei wuom nor orqc. Gorngv yiem naaiv Yo^han Sou da'7 zaang 37 gorngv, zipv nyei nqa'haav laai wuov hnoi se gauh hlo jiex nyei hnoi. Yesu souv jiez daaih gorngv hlo nyei, Haaix dauh jaang nqaatv oix zuqc daaih yie naaiv hopv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Haaix dauh sienx yie, yungz maengc nyei wuom ziouc yiem wuov dauh nyei hnyouv liouc cuotv daaih hnangv camv diuh ndaaih nor. Yesu hnangv naaiv nor gorngv se gorngv taux Singx Lingh, dongh sienx ninh nyei mienh oix duqv zipv. Mv baac wuov zanc Tin-Hungh maiv gaengh bun Singx Lingh mienh, weic zuqc Yesu maiv gaengh duqv njang-laangc. Liemh gorngv taux wuov yungz maengc hnamv daaih dangh mbuo gorngv jienv mingh naaiv aengx gauh camv naaiv mv benx orqc, gauh ndo deix naaiv orqc. Gorngv taux gorngv se yungz maengc nyei wuom nyei naaiv nor, mbuo aengx gorngv taux, gorngv taux lingh wuonh nyei jauv hnangv naaic, dangh manc porv mengh jienv mingh hnangv naaic orqc. Mbuo dangh manc porv mengh jienv mingh. Zeiz nyei, jaav ninh gorngv tengx se eix leiz se zeiz nyei, da'hnangv wuov dongh muangx gorngv nor, naaiv ninh faan mv nzunc naaiv faan, naaiv faan duqv horpc nyei yaauc nyei orqc. Hnangv nor, dongh muangx tov mienh doqc 11 mingh taux 12 orqc. Wuov dangh gorngv jienv mingh. Wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Domh Gorx aah! Meih liemh maiv maaih haaix nyungc cie wuom, maiv maaih haaix nyungc cie wuom-kuotv yaac ndo nyei yungz maengc nyei wuom meih mingh haaix lorz daaih? Yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Yaakopv, zorqv naaiv norm wuom-kuotv liouh yie mbuo longc. Ninh ganh caux ninh nyei dorn-jueiv saeng-kuv yietc zungv yaac hopv naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom. Meih zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai? Meih zoux gauh hlo Yaakopv fai? Nzunc dongh muangx meih buatc ninh hnangv nor. Yie buatc duqv jiex muangx ninh liemh zeih a'hneiv gorx, haaix jangx a'jang mbuo gamh nziex, a'jang mbuo hnamv mingh baeqc, mbuo hnamv tong. Daan wuov dauh gorngv, daan Yesu gorngv, Ov, se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh zingh nyeic, meih yaac hiuv duqv dongh wuov gan meih tov wuom hopv wuov dauh, meih oix tov ninh, ninh ziouc oix bun naaiv yungz maengc nyei wuom oc. Ninh corc hnamv taux norm wuom-kuotv nyei wuom. Mv baac Yesu gorngv naaic ninh mv zeiz norm wuom-kuotv nyei wuom nyei. Yesu mingh taux ganh bung mi'aqv, mv baac ninh corc yiem norm dorngx nyei. Se Yesu haaix jangx jiex ziepc ndaix mingh mi'aqv, mv baac mv dorn sieqv zueiz jienv ndau nyei, gaengh mingh haaix. Gorngv taux ih zanc buatc jienv nyei wuom ninh gorngv, Aav, domh gorx aac, meih haaix ndau haih lorz duqv deix wuom laeh? Meih naaic zungv cie wuom nyei mbuoqc hnangv, tongv meih yaac mv maaih. Wuom-kuotv yaac ndongc naaiv nyei ndo. Hnangv naaic meih hnangv naaic dorh deix wuom daaih? Ninh gengh hnamv mingh baeqc weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv maaih yungz maengc nyei wuom nyei aqv. Liuz ninh ziouc mingh aengx mingh gorngv taux ong-taaix aqv. A'jang gu'nguaaic mienh gorngv, Mbuo Yiutai Mienh, mbuo zuqc caux gan yie sieqv dorn tov wuom. Liuz aengx gorngv, Mbuo nyei ong-taaix zinh ndaangc hnangv nor hnangv nor, hnangv da'liuz liuz gorngv nor, jiez gorn mienh gorngv ninh mv muangx, Yesu ninh mv oix muangx deix hemx mbienx waac, ninh ziouc gemh gan jienv ninh jauv mingh. Mingh taux naaiv yaac da'biaux ndutv, mv baac jiex muangx deix ninh gorngv taux loz-hnoi nyei jauv oc. Zuqc ninh mbuo juangc ong-taaix ngaeqv lo haaix deix nyei naaic bun nqoi daaih naaiv, ninh mingh gorngv aqv, gorngv yie mbuo nyei Yaakopv hnangv naaiv hnangv wuov, weic zuqc Yaakopv benx daaih maaih mengh nyei, yaac za'gengh benx waac Yiutai Mienh nyei zingh nyeic fingx nyei ong-taaix maah. Liuz naaiv ninh aengx mingh gorngv aqv, gorngv Yaakopv zorqv norm wuom-kuotv daaih liouh bun ninh fu'jueiv caux saeng-kuv hopv. Hnangv naaic naaic, meih naaic zoux gauh hlo Yaakopv. Ninh zungv hnamv mingh baeqc gorngv, jiez gorn ninh gorngv, Meih Yiutai Mienh gaax yie sieqv dorn lorz wuom hopv. Naaiv ninh zungv naaic nzengc mi'aqv, mv baac Yesu mv dau mv joux waac. Ih zanc ninh gorngv, Meih naaic zoux gauh hlo Yaakopv fai? Naaic ninh hnamv nyei jauv naaic kungx hnamv taux ninh mbuo nyei eix-douh nyei jauv, hnamv taux ih zanc cie wuom nyei jauv, aengx caux Yiutai Mienh caux Saa^maa^lie Mienh nyei deix gu'jiex leiz-nyeic hnangv aqv. Ninh mv jangx gorngv, aav, dongh naaiv ninh gorngv nyei waac ninh mbuo haiz ganh nyungc ga'naaiv niaa, weic zuqc ninh gorngv hnangv nor gorngv naaic ninh mv jangx aqv. Ninh gorngv taux mbuo baamh mienh zingh mangc mv buatc nyei mv baac Yesu ninh gorngv taux waac lingh wuonh nyei bung ndau dongh mbuo zingh mangc mv buatc, mv baac mbuo haih duqv, mbuo haih hluo duqv haiz, haih hiuv nyei nyungc oc. Mbuo buatc gorngv maaih maengc nyei mienh caux mv maaih maengc nyei mienh gorngv waac naaic fih hnangv. Maaih dauh gorngv lungh, maaih dauh gorngv ndau, za'gengh mv fih hnangv yaac aqc. Mbuo yietv haih jangx mbuo gorngv taux cing gorngv, mbuo oix hiuv haaix dauh naaic, mbuo jiex jauv mangc mbuo mv hiuv lorqc. Jiex jauv gorngv deix baav waac lo haaix, yiem ndau wuic buangh deix baav naaic mbuo mv hiuv. Mbuo oix hiuv dauh mienh naaic, mbuo caux ninh gorngv waac juangc dangh jauv, mbuo juangc bangc gong liuz mbuo ziouc hiuv gorngv mv dauh mienh naaiv maaih maengc nyei fai, dauh mienh yiem Tin-Hungh daaih fai. Ninh mbuo muangx duqv jiex muangx gorngv nyei waac mbuo hiuv nyei gorngv ninh mv gaengh maaih maengc nyei mienh. Weic naaiv Yesu daaih oix bun ninh duqv maengc liuz, longc qaqv nyei gorngv taux yungz maengc nyei wuom. Mv baac duqv jiex muangx la'kuqv mingh gorngv taux ninh wuom-kuotv, ninh Yaakopv nyei mv deix wuom-kuotv hnangv oc. Gengh zien yaac mv zeiz Yaakopv lorqc, naaiv Yaakopv nyei die Iisaak maiv wuom-kuotv daaih oc. Mv baac mbuo buatc gorngv maaih maengc nyei mienh gorngv taux mangc mv buatc nyei jauv. Mv maaih maengc nyei mienh kungx gorngv taux minc zinh mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Aamen. Longx haic, meih gorngv duqv zuqc nyei, dongh muangx yie. Zeiz nyei, ninh naaiv kungx mangc jienv minc zinh dau hnangv. Yesu duqv mingh yaac bung jauv duqv go haic, ninh corc yiem jienv mangc jienv norm wuom-kuotv gorngv hnangv oc. Aengx da'liuz meih buatc haaix nyungc? Buatc gorngv maaih ziex nzunc naaic mbuo taaih mbuo ong-taaix fai loz-jauv mbuo, wuov hnamv daaih naaiv se gengh nyei longx haic gaux aqv. Wuov naaiv hnangv, Ziouv Tin-Hungh maaih ziex nyungc ziex nyungc yaac bun mbuo naaic, ziex nzunc naaic mbuo mv haih zipv naaic weic zuqc wuov mbuo mv koi mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic nyei mbuo hnamv daaih, Yie duqv longx aqv, mbuo naaiv hnangv gaux aqv, gaux aqv nor, Ziouv gorngv, O, Ziouv zoux gauh camv jiex, bun gauh camv jiex dongh mbuo hnamv mv zaaic nyei jauv. Hnangv naaic nyei, naaiv aengx ziex nzunc naaiv mbuo hoqc Ging-Sou naaiv gorngv, O, yie hiuv nzengc aqv. Naaiv longx ngaengc waac yie doqc nzengc, yie buangv Ging-Sou yie doqc nzengc aqv. Yaakopv nyei jauv yie hiuv mi'aqv, naaiv hiuv mi'aqv. Hnangv naaic zanc mv koi mbuo nyei hnyouv muangx hoqc siang-jauv. Kungx fai maaih deix kungx zungv haiz daaih gorngv nyei jauv daaih, wuov gorngv gouv nyei jauv, haiz daaih hnangv, mv baac gorngv hnamv, hnamv daaih gorngv hiuv nzengc aqv. Hnangv wuov Ziouv Yesu gorngv orqc, maaih deix naaic maaih zoqc nyei mv baac zuqc zorqv mingh, maaih deix maaih camv nyei caux aengx jaa bun. Nyei a'leiz mbuo buatc nor mbuo mingh mangc longx wuov Ging-Sou gorngv naaic, Ging Ziouv Yesu njaaux nyei muangx nyei waac. Gorngv haaix dauh maaih norm baeng, baeng norm muangx oc. Nor maaih deix ziex nzunc yie haiz fin-saeng gorngv nyei nor, gorngv se mbuo maaih nyei zoqc nyei mv longc nor, Tin-Hungh zorqv gorngv taux mbuo sin nyeic nor. Mv baac gorngv mbuo mangc longx wuov yiemc Ging-Sou naaic, Ziouv njaaux taux muangx nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo muangx Ging-Sou mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie hiuv mi'aqv, yie hiuv mi'aqv. Naaic zien-zien mv hiuv, dongh wuov mbuo hiuv diqv dien nyei zungv aengx mv hiuv aqv. Hnangv naaic nyei. Mv baac dongh wuov mienh koi hnyouv wuov oc, ninh mbuo gunv hoqc gorngv, Uv, naaiv yie gunv hoqc yie gunv haiz yie mv haih niaa, yie gunv hoqc yie mv hiuv niaa. Hnangv ih zanc oc, yie doqc Ging-Sou ninh haiz, Aav, naaiv zungv haiz yie mv hiuv niaa, mv hiuv niaa. Hnangv naaic, oix hiuv, oix hiuv camv jienv faaux. Nor bun mbuo Ziouv Tin-Hungh gengh nyei oix bun mbuo oix hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux ndo jienv njiec. Mbuo gorngv taux Ziouv Tin-Hungh naaic, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nor, maaih ziex ziex dauh nyei sienx Ziouv nyei, nor mingh buoqc zaangc ziex nyungc ziouv nyei, mv baac mbuo mangc Ziouv Yesu njaaux nyei daux gaux waac gorngv, Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex heuc, yie nyei Zaangc Diex se zien-zien heuc wuov, hnangv jangx wuov Father, hnangv jangx wuov Aa Die aac. Nor zoqc dauh hnangv se gorngv ninh mbuo gengh nyei oc, koi hnyouv hiuv duqv wuov Ziouv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo bieqc nyei gauh ndo naaic ganh nyungc. Nor hnangv naaic nor bun mbuo oc, bun mbuo koi hnyouv, mv zeiz gorngv mbuo sienx Ziouv naaic guaix gan mienh fai guaix haaix nor hnangv, mv baac bun mbuo gengh nyei koi hnyouv ndo ndo nyei hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv naaic oc. Zeiz nyei, mbuo i dauh dorc gorngv duqv zuqc nyei wuov, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv mbuo oix zuqc haih mangc duqv go yaac mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic oix zuqc caux Ziouv naaic doix-dangc nyei. Maaih deix mbuo gorngv hnangv da'liuz gorngv nor, doqc Ging-Sou naaiv meih doqc yietc nzuonx, meih doqc yietc nzuonx mingh mv baac meih aengx nzuonx paan mingh aengx puotv daaih aengx doqc jienv mingh liuz, nzuonx doqc naaic mv zeiz kungx doqc hnangv. Mbuo zuqc aengx doqc naaic aengx zuqc aengx daux gaux, aengx zuqc aengx corngh. Mbuo gorngv Ging-Sou naaiv meih buatc yie mbuo zuqc jienv naaiv zanc hnoi gorngv mv baac yie mbuo naaiv gorngv deix baav naaiv zungv gaengh haih zaauv duqv nzengc, haih zaauv duqv zienx. Weic zuqc yie mbuo zuqc mangc jienv mbuo ziangh hoc gorngv orqc. Ziouv nyei waac naaic se gorngv mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac nor, yietc yiemc Ging-Sou naaic meih zanc hnoi porv mengh duqv mv dorng nyei aqv. Hnangv naaic weic zuqc ninh maaih mueiz haic aqv. Ninh maaih hniev-soux yaac maaih mueiz haic hnangv naaic orqc. Meih mangc, meih mangc ninh caux wuov sienx nyei mienh, caux mv sienx nyei mienh gorngv waac duqv mv doix-dangc orqc. Naaiv mbuo mangc naaiv, mangc mangc zieqv taux 12 hnangv. Da'hnangv dongh muangx gorngv nor, mv daaih Saa^maa^lie muangx naaiv duqv mv gaengh duqv maaih ziangh maengc, ninh zaangc ninh nyei Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv gorngv nor, ninh mbuo Saa^maa^lie Janx naaic, ninh mbuo Saa^maa^lie Janx naaic, ninh mbuo zaangc naaic, ninh mbuo zorqv wuov Yiutai Mienh nyei zinh ndaangc wuov mbuo nyei Tin-Hungh wuov buov ziec wuov caux jienv zorpc jienv ga'nyiec nyei ziex nyungc zienh zorpc jienv zaangc aqv. Liuz nzunc ninh mbuo zaangc Ziouv nyei, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn daaih taux ninh nza'hmien ninh duqv zieqv mv duqv, ninh zuqc kungx gorngv minc zinh nyei jauv hnangv. Meih caux maiv wuom-mbuoqc daaih aengx bungx njiec, meih dungx maiv hlaang naaiv wuom ndo nyei. Nor gorngv taux ndo nor, mangc gaax maaih 50 zamh deix dorngx saah, hnangv mbuo nyei zamh wuov 50 lengh fai 40 lengh fai nor gorngv gengh ndo nyei, maiv hlaang. Aengx maiv hlaang naaic nor bungx duqv njiec naaic ndo liuz aqv nor aengx haih cie deix wuom aengx maaih hnyouv zaangh oc. Ninh kungx mangc minc zinh hnangv. Mv baac Yesu duqv mingh go aqv, Yesu duqv buatc ninh qiemx zuqc yungz maengc wuom, mienh hnangv mbuo gorngv taux yungz maengc wuom oc. Mv baac ninh corc mv gorqv jaang aqv. Hnangv naaic maaih Ziouv nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc. Maaih i horngh oc. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh caux mv maaih wuov Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh. Mv deix dauh naaiv sienx Yesu mienh oc, ninh dauh gorngv yie yaac sienx, dauh gorngv sienx oc. Mv baac ninh gorngv nyei waac naaic mv doix-dangc, mangc zingh jaax yaac mv doix-dangc, zoux nyei nyungc-nyungc yaac mv doix-dangc, weic zuqc maaih dauh gan jienv baamh gen kungx gan baamh gen nyei guei-jei leiz-nyeic ei douz mingh hnangv, zunc jienv mingh hnangv. Ninh daaih gorngv, Ni mbuo loz-hnoi ong-taaix ngaeqv ni naaiv bun nyei zingh nyeic hnangv naaiv hnangv wuov. Yesu duqv gorngv nyei aqv, meih dungx hiuv duqv yie haaix dauh, meih hiuv duqv haaix dauh, meih dungx tov yungz maengc nyei wuom aqv. Wuov dauh mingh dong bung, wuov dauh mingh fai bung, gorngv waac mv doix-dangc weic zuqc mv maaih Ziouv nyei Singx Lingh nyei mienh naaic, ninh mv buatc Ziouv nyei jauv. Hnangv jangx doqc liuz doqc Ging-Sou nor, maaih deix meih doqc Ging-Sou ziangx mv baac weic zuqc nza'baav meih nyei hnyouv naaic mv maaih Singx Lingh nor, meih doqc naaic kungx buatc baeqc caux jieqv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Yie gorngv zaqc nyei oc. Doqc buatc baeqc caux jieqv hnangv, ninh buatc benx gouv hnangv. Buatc gouv gorngv taux sienx Yesu mienh, gorngv taux Yiutai Mienh, gorngv taux Mose nyei jauv, gorngv taux naaiv siang-ngaengc buv naaiv, gorngv taux Yesu nyei jauv, Yesu nyei maengc. Mv baac meih dungx haaix dauh daaih longc yie meih maengc, mv haaix dauh daaih bieqc meih nyei maengc, kungx buatc benx gouv hnangv. Hnangv naaic fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo dauh dauh haih longc nzuih nyiemc duqv gorngv yie sienx Ziouv nyei, mv baac mangc gaax meih hnyouv gengh maaih Ziouv Singx Lingh nyei fai. Se gorngv meih mv maaih Ziouv Singx Lingh nor, meih mv buatc mv deix jauv. Meih doqc Ging-Sou naaic, meih doqc liuz meih haiz mborngz nqaai nyei mv maaih mueiz. Mv baac maaih Ziouv Singx Lingh jienv hnyouv nor, meih doqc mv nzunc, meih doqc ziangx mingh. Njang hnoi meih aengx cuotv daaih aengx doqc buatc siang yaac. Hnangv hnoi aengx cuotv daaih aengx doqc duqv yiem Ging-Sou buatc siang yaac. Ziouv nyei waac naaic ninh ziangh jienv nyei waac. Wuom-zing hnangv norm wuom-kuotv nor oc. Nzunc ga'naaiv wuom-kuotv naaiv ninh benx yungz maengc nyei wuom. Yungz maengc naaic ninh mbeux jienv cuotv, weic zuqc naaiv wuom-kuotv naaiv, Yaakopv nyei wuom-kuotv, ninh gorngv taux Yaakopv nyei wuom-kuotv mv baac zinh ndaangc wuov I^sakc witv daaih oc, ninh benx ninh nyei die nyei, mv baac bun zingh nyeic taux ih jaax hnoi, mv zeiz kungx bun wuov, mv zeiz kungx bun wuov mienh duqv hopv hnangv oc. Bun naaiv mienh, baamh mienh duqv hopv hnangv, mv baac saeng-kuv caux jienv duqv hopv oc. Se za'gengh mangc jienv wuom-zing mbeux jienv cuotv. Naaiv biux mengh taux yungz maengc nyei wuom. Ba'ziex doic mangc yaac daaih buatc duqv norm wuom-kuotv nyei wuom hopv. Naaiv Yesu nyei waac yaac fih hnangv nyei, yungz maengc nyei wuov waac. Ba'ziex doic mienh mangc yaac daaih benx wuov ziangh jienv nyei waac, ziangh jienv mv zeiz daic nyei waac, mv zeiz baeqc caux jieqv, benx ziangh jienv nyei waac bun mbuo duqv zoix yungz jiex yiem mbuo nyei maengc. Ninh yienc mbuo nyei, ninh yienc mbuo naaiv, mbuo doqc Ging-Sou naaiv mbuo zuqc yienc mbuo nyei maengc. Mv zeiz doqc daaih mingh yienc ganh dauh nyei maengc. Mv zeiz naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux dauh niaa, naaiv meix niaa, ninh gorngv taux m'faam niaa, naaiv ninh gorngv taux nyei nqox niaa, ninh gorngv taux nyei fu'jueiv niaa, naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux yie niaa, yie cing dorngh niaa, naaiv ninh gorngv taux yie niaa. Hnangv naaic nyei. Jang da'liuz gorngv taux gorngv, yietc nzunc mbuo a'hneiv taux mbuo nyei douh zong, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, mv dauh maaih mengh, mv dauh zinh ndaangc zoux jiex zatc sai, mv dauh benx laangh gox, mv dauh zinh ndaangc ninh benx dorh jiu-baang ndaangc, mv gunv baaux nzung sou naaiv ninh haih jiex Ging-Sou naaic, yie mbuo duqv hoqc ndaangc jiex mienh. Yie benx dauh dauh dongh wuov yiem yie mbuo laangz yie mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo kungx dorh deix jauv daaih zoux mbuo mengh dauh aqv. Zinh ndaangc dangv jienv zien leiz mbuo mv oix muangx, mbuo kungx mingh dorh deix jauv daaih za'liangx. Za'liangx liuz naaiv zoux bun zien leiz naaic duqv taux mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor mbuo sienx Ziouv mienh ziex nzunc mbuo ganh zuqc faix fim mbuo ganh, mv zeiz nor mbuo a'hneiv taux jiex daaih nyei jauv. Maaih deix zungv jiex daaih lauh mv baac mbuo ganh gorngv mbuo waac, mv baac mbuo kungx bungx waac-maux, mv zeiz ih zanc nyei kungx ninh bungx zinh ndaangc nyei jauv, zorqv zinh ndaangc nyei jauv dorh daaih zoux mengh dauh. Hnangv nor norm deix jauv naaic ninh haih dangv jienv mbuo, mv bun mbuo buangh wuov ziangh maengc nyei wuom, mv haih bun mbuo buangh zien leiz. Yesu ninh oix mborqv tong norm laangc, ninh mv oix bun mv deix Saa^maa^lie fai Yiutai Mienh mv kang laangc naaiv dangv zuqc ninh mbuo. Ninh oix mborqv tong mingh liuz, oix bun yungh maengc nyei wuom linh fai liouc gan jienv naaic cuotv daaih weic bun lomh nzoih duqv njoux oc. Ninh mv bun nqoi haaix nyungc benx haaix nyungc, mv baac mv dauh sieqv dorn ninh mv gaengh hiuv nor, ninh nyei jauv ninh kungx hnamv. Mbuo sienx Yesu mienh ziex nzunc mbuo hnangv nor, mbuo kungx mangc ih zanc nyei zinh mbuo gorngv, sienx Ziouv mbuo yaac mangc gaax, wuom-kuotv yaac ndo, ga'naaiv yaac mv maaih ga'naaiv cie hnangv daaih duqv daaih. Mbuo ziangh naaic nzauh aqv, ziangh seix zaangc naaic nzauh gorx, mbuo ih zanc nyei seix zeiv oix zuqc hnangv daaih yiem hnangv daaih nyanc, mv dauh zoux nyungc, mv dauh zoux nyungc ga'naaiv. Ndo yie naaic ih zanc maaih jienv wuom wuov tong-cie nyei, mv baac yie zungv aqc duqv cie nyei oc. Ziex nyungc yietc nyungc ziex nyungc zoux bun mbuo guaax hnyouv taux seix zaangc nyei jauv. Weic zuqc mbuo mv buatc gorngv aengx maaih yietc diuh wuom dongh mbuo mv zuqc daaih naaiv wuom-kuotv cie wuov. Mv baac Yesu ih zanc ninh ih jangx hnangv jiex oix zorqv mv naaiv bun fai zorqv an bun jienv zinh muangx, mv baac mv gaengh taux ziangh hoc, mv deix muangx caux mv gaengh hiuv. Dongh gorngv taux nyei loz-leiz nyei jauv camv nyei. Mbuo ziex dauh sienx mienh mv baac laaix mbuo ganh hnangv dangv mbuo ganh nyei jauv maaih nyei, weic zuqc mbuo a'hneiv taux ziex nyungc jauv nyei hnangv oc. Da'nyeic mv baac jangx taux laengz zingh douc muangx gorngv, meih mbuo kungx cauv mbuo loz-hnoi douz zong mienh haaix dauh zoux douz sai mienh nyei, mv baac zuqc faix fim, weic zuqc yie gorngv taux nyei die oc, nyei die. Dangh yie mbuo naaic zoux laangh ziouv, mbuo butv zoih daaih maaih maaz maaih lorh maaih zaangc lo haaix, kungx dorh loz-hnoi daaih zaangv mbuo nyei mengh, mv baac zien-zien naaiv hnangv daaih ziouc mangc naaiv ninh zoux naaiv, ninh mv qiemx, ninh mv buatc ninh qiemx zuqc nyei oc. Hnangv naaic, aengx douc liuz maah, hiuv aengx jaa fai? Yie jangx zuqc Ziouv Yesu mbuox ndau Janx-Muangz oc, gorngv se gorngv meih hiuv duqv yie benx haaix dauh, meih tov yie nor. Zinh ndaangc yie jangx zuqc dongh wuov yie mingh Ging-Sou horqc daauh nyungc naaic, yie oix hiuv duqv Ging-Sou weic oix njaaux ganh dauh. Mv baac yiem da'nyeic wuov hnyangx maaih dauh fin-saeng ninh njaaux yiem Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10, gorngv Baulo fin-saeng gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun, dongh wuov lengc jeiv oix hiuv duqv wuov bun Ziouv nangh daaih nyei qaqv wuov. Nor naaic yiemc Ging-Sou hluo zuqc nyei hnyouv, tiuv nyei maengc. O, maiv zeiz gorngv yie hoqc daaih hoqc Ging-Sou, hiuv duqv Ging-Sou mingh njaaux mienh hnangv, mv baac longc jienv haic nyei yie zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu ndaangc. Naaic yie zuqc goiv hnyouv mbuox Ziouv Tin-Hungh, gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie, bun yie gengh nyei maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Yesu meih dongh haaix dauh. Nor se gorngv weic zuqc yie gunv hiuv duqv Ziouv Yesu, yie gunv hnamv ninh. Hnangv naaic, liuz nzunc hnoi kungx oix hoqc hiuv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu, aengx maaih hnoi dauh fin-saeng ninh gorngv, nyei maengc yie, mbuo hoqc hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, aengx da'nyeic kang se mbuo oix zuqc bun ganh dauh hiuv duqv Ziouv Yesu. Mv zeiz kungx yie ganh oix hiuv, oix hiuv camv jienv faaux. Nor yie gorngv, O, zoux yie ih zanc naaiv weic yiem naaiv oc, yie mbuox mienh muoz-doic, yie maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, ih zanc yie yaac oix bun Ziouv Yesu, bun mienh hiuv duqv Ziouv Yesu yiem naaiv lungh ndiev gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Hnangv naaic. Aamen. Yie dorh liuz meih gorngv naaic za'gengh longx nyei, yie weic zuqc ninh nqa'haav ninh, Yesu ganh dau, daaih ziouc muangx ninh gorngv, o, daaih ziouc muangx dau gorngv Yesu aac, ninh mv zeiz kungx gorngv taux ninh doqc zong Yaakopv, Yaakopv hnangv. Mv baac ninh gorngv, meih aengx zoux, ninh aengx naaic Yesu aac, meih aengx zoux gauh hlo jiex Yaakopv fai nor? Ninh gorngv, Aa, meih mv daaih janx-dorc naaiv. Ninh mv zeiz kungx gorngv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv naaic longx haic aqv. Mv baac dangh ninh aengx daaux nzuonx daaih naaic gaax Yesu nyei nor, meih aengx gauh hlo jiex Yaakopv fai? Duqv mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh nyei qiex naaic hnangv nor maaih deix. Naaiv nyei guoqv naaiv janx njaaux mbuo gorngv, mbuo naaic waac, mbuo ca'mienh gorngv waac naaic yiem qiex, mv zeiz yiem meih gorngv nyei waac oc. Duqv ninh gorngv, Aa, meih hnangv naaic gorngv daaih naaic, meih aengx gauh hlo jiex Yaakopv fai? Duqv ninh qiex naaic suonc nyei fai duqv ninh qiex naaic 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 duqv hnangv nor. Mv baac yie jangx zuqc gorngv, zeiz nyei maaih mienh naaic ninh mbuo doqc Ging-Sou mv baac ninh mv hiuv duqv Yesu haaix dauh. O, zoux fin-saeng mv zeiz kungx doqc Ging-Sou hnangv, mv zeiz mbuo sienx Yesu mienh hnangv. Zoux fin-saeng haih njaaux Ging-Sou, gorngv ninh njaaux Ging-Sou mv baac nzunc baav ninh mv hiuv duqv haaix dauh. Da'hnangv wuov dongh liuz gorngv nor, ninh naaic ninh oix hiuv taux Yesu ninh daaih haih njaaux mienh, weic zuqc mbuo njaaux nyei jauv naaic mbuo zuqc hiuv ndaangc mbuo daaih haih zoux fin-saeng oc. Mbuo mv zeiz mbuo guaih koi sou daaih naa naaiv naa wuov, neqv naaiv guaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Mbuo zuqc hiuv zien nyei, mbuo njaaux naaic benx zien waac, mv zeiz nor mbuo benx njaaux jaav leiz nyei mienh aqv. Aengx za'gengh maaih diuc nor, maaih deix mbuo hiuv duqv zien mbuo njaaux mienh aac, mienh mv oix muangx mbuo nor, mienh gorngv mbuo njaaux jaav leiz. Mbuo sieqv dorn naaiv lengc jeiv nyei, yie haiz naaiv maaih mienh naaic mangc sieqv dorn mv nangc jiex nor, sieqv dorn njaaux nyei waac naaic ninh mv nangc maaih hmien-soux bun m'jangc dorn lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh oc. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv zeiz nyei, meih bun dauh m'jangc dorn faaux, zeiz nyei, mv baac dauh m'jangc dorn naaic duqv mingh haaix hoqc cuotv daaih. Meih zatv dauh sieqv dorn njiec, mv baac meih zuqc hiuv duqv gorngv dauh sieqv dorn mingh doqc Ging-Sou fai mingh doqc hnyouv duqv hoqc cuotv daaih oc. Naaic hnangv naaic nyei, mv zeiz gorngv zoux maux, mv baac mbuo mingh hoqc daaih naaic janx njaaux mbuo naaic mbuo hiuv duqv camv nyei, mienh muoz-doic aac. Maaih deix mbuo ganh doqc Ging-Sou naaic mbuo doqc naaic mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac caux janx mingh doqc naaic janx mingh doqc Ging-Sou naaic, bieqc Ging-Sou horpc naaic njaaux mbuo hnangv doqc, hnangv njaaux mbuo hnangv porv mengh, njaaux mbuo hnangv nor mangc, hnangv nor samx Ging-Sou naaic tengx mbuo hiuv Ging-Sou nyei. Hnangv naaic yie mbuo gorngv zanc hnoi gorngv nzengc weic zuqc buatc ninh nyungc aengx buatc nyungc aengx haih Singx Lingh mbuox mbuo, mv zeiz kungx Singx Lingh hnangv, aengx Singx Lingh hnangv. Mv zeiz gorngv gunv janx njaaux mbuo hiuv hnangv, mv baac aengx Singx Lingh aengx dox dapv naaic camv haic, njaaux hingh gorngv hingh gorngv nzengc nyei. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo zuqc zoux daaih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei. Mbuo gorngv nyei waac caux nyiemv hnyouv hnamv nyei sic, caux mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo zuqc buatc naaic, mbuo zuqc buatc Ziouv Yesu ndaangc, buatc Yesu njaaux mbuo, buatc Ziouv Singx Lingh njaaux mbuo oc. Hnangv naaic, dongh muangx maaih hnyouv deix aengx jaa deix fai. Ih muonz naaiv yie mv jaa weic zuqc ih zanc naaiv haaix jangx wuov wetv tong wuov wuom-zingv mingh naaiv wuom mbeux jienv cuotv, maiv dingh, zungv ziex ndau baac wuov daaih maaih aengx nzamc longx nyei, aengx nzamc jienv mingh longx haic. Longx nyei, longx nyei, dongh muangx gorngv deix jangx mborqv tong nyei, mv nzunc naaiv wuom-zingv cuotv naaiv, dieh nzunc Yesu aengx dau nor, Ninh gengh aengx dau daaih gengh lengc jeiv nyei oc, gengh lengc jeiv gengh nuqv aqv. Mv nzunc naaiv ninh gorngv naaic, ninh gorngv yiem go nyei daaih zitv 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 jienv daaih, mv baac ndau muangx naaiv mv bieqc hnyouv oc. Ninh kungx dau minc zinh hnangv. Mv nzunc taux ninh gengh janx zorqv mborqv mborng mborqv nyei wuov, hnangv jangx gorngv gengh gorngx dangh wuov. Mv baac deix nzunc naaiv taux wuov dorh muangx dorh oc. Ninh nor, bun wuov dorh muangx aengx gorngv jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv. Yangh jaav deix dien, da'liuz m'jangc meih gorngv, wuov Ziouv heuc meih daaih, meih haiz gorngv meih sienx Ziouv daaih laaix, meih haiz gorngv meih zuqc njaaux mienh nor oc. Ninh yie naaiv lengc jeiv nyei aengx gorngv deix dien lengc jeiv taux yie ganh oc. Yie jiez gorn caux Ziouv jiu tong faix nyei benx sieqv hnangv, benx fu'jueiv caan hnangv. Mv baac yie gorngv, yie haiz gorngv Ziouv gorngv meih zuqc njaaux Ging-Sou weic zuqc yie naaic gorngv waac zaqc nyei mienh oc. Ninh nor gorngv waac zaqc naaic yie zoux ziqc zuiz mienh fai yie gorngv mienh hnyouv mun haaix zuqc nyiemv haaix ziex nyungc naaic. Mv zeiz yie baac baac oix gorngv doqc mienh oix maeqv mienh, mv baac weic zuqc gorngv Ging-Sou waac fai maaih deix ninh yaac mv maaih noic bun mienh duqv wuov. Naaiv mienh naaiv gorngv yietc joux Ging-Sou waac fai gorngv zien waac nor, ninh mbuo za'naaic mbuo nyei. Ninh nor yie naaic maaih, yie mv oix nyungc-nyungc, yie mv oix nyungc zingh nyeic, mv baac naaiv Ziouv bun yie maaih daaih liuz nor, yie gorngv, o, yie mv oix njaaux Ging-Sou, Ziouv meih heuc njaaux Ging-Sou, yie haiz yiem hnyouv nyei. Yie mv oix njaaux Ging-Sou, njaaux Ging-Sou naaic jangx zuqc Yaakopv, Yaakopv da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, haaix dauh njaaux Ging-Sou, yie mv oix mbuo zoux fin-saeng, mbuo zoux fin-saeng nyei mienh naaiv zuqc Ziouv mborqv njaaux gauh camv nor. Yie buatc naaiv Yaakopv nor, Yaakopv da'3 zaang da'1 yiemc ninh gorngv naaic, ninh yie weic yiemc Ging-Sou naaic yie mv oix njaaux mienh mv baac taux hnoi naaiv haiz guangc hingh daaih, guangc mingh daaih maaih buonc njaaux, maaih buonc tengx nyei, mv baac yie za'gengh zuqc mborqv njaaux camv nyei oc. Yie haiz hnangv gauh camv jiex ganh dauh nor, gorngv zien aqv, hnangv gauh camv jiex ganh dauh, hnangv mborqv ganh hniev jiex ganh dauh nor, zuqc nzuqc kungx nyiemv bun Ziouv hnangv gorngv, Ziouv, tov Ziouv tengx yie, tov Ziouv tengx yie oc. Se mv haih guangc mbuo Iu-Mienh nor, mv haih guangc mbuo mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo zuqc mborqv njaaux gauh camv, gauh hniev, gauh mun, mv baac daaih wuov se gorngv Ziouv heuc njaaux nor, daaih zuqc siev jienv ganh oc, siev jienv ganh njaaux mienh muoz-doic hnangv naaic oc. Ninh nor ih zanc naaiv dangh mbuo zuqc daux gaux weic mbuo mienh muoz-doic oc. Daux liuz a'jang wuov maaih mienh muoz-doic mbuo, maaih mienh muoz-doic tov mbuo daux gaux weic nor baengc nyei jauv, maaih dauh nor butv jaang mun, maaih dauh nyutc zeiv, maaih dauh butv haa nor, buo dauh hnangv naaic. Aengx yiem naaiv maaih dauh gorngv bueix nyei jauv naaiv, Ziouv Feix ninh gorngv daux gaux weic Wuonh Fuqv Hin, Wuonh Fuqv, Wuonh Fuqv, Wuonh Fuqv, ninh yiem nyei jauv. Jaang mun fai jaang mun? Jaang mun fai jaang, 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 ok, jaang, jaang mun. Mienh muoz-doic tov daux gaux weic naaiv baengc nyei jauv oc. Mbuo yietc zungv dongh hnyouv oc, mbuo yietc zungv dongh hnyouv, mbuo muangx nyei mienh caux jienv daux gaux oc, mienh muoz-doic. Ninh mbuo buo dauh yaac cuotv qiex liuz dangh wuov mbuo buo dauh mv deix muoz-sieqv doic hnangv dauh nqa'haav dauh gorngv Amen oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv dongh hnyouv oc. Caux jienv daux gaux weic muangx nyei mienh, mbuo yietc zungv dongh hnyouv oc. Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, bun mbuo juangc jienv jiu tong, juangc jienv daux gaux. Mv deix zungv mienh muoz-doic buangh yietc zungv naaiv, yie mbuo yaac mv hiuv duqv ninh mbuo yaac ndau, meih yaac hiuv nyei. Tov Ziouv ganh tengx ziux goux ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, maaih deix buoqc jienv ndie-biauv, maaih deix jaang mun, maaih deix maaih hlan, maaih deix maaih mba'nziu, maaih deix maaih jaang, maaih deix maaih ziex nyungc, maaih piom, maaih yie mbuo nyei wuov hlan ziex nyungc naaiv, yie mbuo nyei sin naaiv meih ganh bun daaih maaih haaix norm, maaih haaix nyungc mun meih yaac daaih hiuv nyei. Yie tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx zorc mv deix mienh nyei baengc, weic zuqc meih zoux deic-kuv ndie-sai, mv zeiz kungx zoux naaic hnangv, mv baac meih ganh zeix yie mbuo nyei sin, bun yie mbuo maaih maengc. Mv zuqc yie mbuo nyei sin mun naaic, meih hiuv duqv norm dorngx mun, meih ganh tengx zorc, meih ganh tengx hluo, meih ganh tengx ziex dauh mienh muoz-doic yaac orn ninh hnyouv, orn ninh hmuangv doic nyei hnyouv, orn ziex dauh nyei hnyouv yaac tengx meih nyei za'eix, bun meih za'eix zoux duqv mingh. Mv zeiz yie mbuo za'eix mbuo tov, mv baac maaih deix yie mbuo mv hiuv duqv yie mbuo tov hnyouv, mv baac tov Ziouv za'eix zoux duqv mingh oc Ziouv aac. Yaac tengx jienv mienh muoz-doic muangx nyei mienh, dongh ninh mbuo nyei qiemx zuqc nyei, ninh mbuo mv gorngv cuotv nzuih. Maaih ziex dauh muangx nyei mv deix naaiv, ninh mbuo mv gorngv cuotv nzuih, mv baac meih ganh tengx ninh dau ninh daux gaux nyei waac. Caux jienv mbuo qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo duqv hiuv duqv naaic nyei, meih ganh yaac tengx dau. Yaac haaix dauh muangx nyei longc naaiv ziangh hoc muangx yaac bieqc hnyouv nyei, yaac ei jienv meih nyei leiz zoux mv deix, meih ganh aengx tipv qaqv ninh mbuo, tipv cong-mengh ninh mbuo hnangv jang wuov daux liuz gorngv taux wuov zingh nyeic naaiv, haaix dauh dorh mingh aengx duqv mingh zornc zinh nor, meih aengx duqv nzuonx gauh camv wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh bun deix mienh muoz-doic ninh mbuo dorh ninh mbuo cong-mengh, dorh ninh mbuo ziangh hoc daaih zornc naaiv, tov Ziouv winh nzuonx gauh camv jiex bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv, aa^le^lu^yaa. Ziouv ceng meih, bun meih mbuo duqv zipv njang-laangc, bun meih zoux duqv mingh. Laengz zingh daux gaux dengv Yesu maaih qaqv maaih lengc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ziouv aac, yie mbuo janx taux deix mienh muoz-doic dorh jaa-cing daux gaux weic ninh mbuo wuov, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo zornc mbuo longx daaih nor, bun ninh mbuo hnangv wuov Bide nyei maaih buoqc wuov, dauh ninh mbuo maengc daaih fu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yaac janx taux mienh muoz-doic ziex dauh hnangv Saa^maa^lie janx-muangz nor, ninh sin zaangc henv nyei, mv baac nyei lingh wuonh qiemx zuqc weic zuqc ninh lingh wuonh gaengh hiuv duqv Ziouv. Nor yie mbuo sienx nyei gorngv se maaih ziex ziex dauh yie mbuo mienh muoz-doic nyei lingh wuonh corc gaengh duqv hiuv caux Ziouv Tin-Hungh, gaengh duqv njoux en. Nor ziex dauh mingh jiu-baang ziex ziepc hnyangx nyei, corc gaengh duqv buangh Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei jauv camv nyei, mv baac mv zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv, gaengh duqv zipv njoux en. Nor buatc ninh mbuo maengc yaac mv haih tiuv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi haih bun ninh mbuo maaih hnyouv gengh nyei nqaatv lorz Ziouv, gengh nyei duqv buatc taux Ziouv, gorngv dongh ninh mbuo qiemx Ziouv wuov dauh wuov, benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv aah, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ziex dauh mienh muoz-doic daaih lorz Ziouv mv zeiz kungx weic oix bun Ziouv ceix fuqv naaiv baamh gen, fai oix guangc mienv, fai duqv baengc longx, mv baac gengh nyei oix maaih Ziouv benx ninh mbuo nyei yungz maengc nyei wuom wuov. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv, tov meih jangx taux yie mbuo yiem naaiv nyei mienh muoz. Tov Ziouv Yesu daaih buangh ninh mbuo hnangv meih daaih buangh dauh janx-muangz nor, bun meih nyei zien leiz, bun meih nyei njoux en haih daaih taux yie mbuo dauh dauh mienh. Ziouv, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv, mv baac yie mbuo yietc liuz yiem nyei se lingh wuonh wuov. Tov meih bun yie mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh longc jienv yaac za'gengh jaaix nyei. Tov meih ganh zoux gong oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih zorqv yie mbuo mienh muoz-doic jiu bun meih, zorqv yie mbuo nyei maengc yietc zungv fungx bun meih Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Gorngv dieh nzunc naaiv, ih zanc jangx zuqc dieh nzunc dorh liuz dorh hnangv naaic oc. Laengz zingh oc mienh muoz-doic, tov ceix fuqv oc. Baengh orn nyei bueix. Baengh orn. Mbuo se benx Tin-Hungh ceix daaih nyei mienh. Mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, dongh jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang, dongh jienv fu-sux. Lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv dongh jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz gan deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Dongh jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. hnamv nyei. Mbuo yietc zungv maaih njien-youh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, lomh nzoih ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv ceix bun yietc zungv cing nyei. Bun jiu-baang maaih za'eix. Cing nyaanh caux cing ging, juangc jienv ceix ziangh buoz zaangc dorngx. Yietc zungv jiu-baang juangc jienv fu-sux, lomh nzoih daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Ziouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv jiu-baang, zuangx mienh muoz ganh deix zipv Ziouv, bun mbuo haih maiv dungx diuh hnyouv yiem Ziouv. Juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, jiu-baang ziouc haih longx. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn. Mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei baengh orn.